Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үтүө-мааны кыһыҥҥы сарсыарданан буолуохтун Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөн түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбоннугут. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюрган Александрова уонна биир идэлээҕим Аскалон Семенов. Халандаары арыйбыппыт бүгүн ахсынньы сүр бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ, бээтинсэ, чөл күн буолар. Күнү көрөөччүлэрбит өссө биир үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука барыгытыгар ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Үөрэнээччилэргэ туйгун үөрэҕи, онтон үлэһиттэргэ олус диэн таһаарыылаах үчүгэй үлэ күнү. Ханнык даҕаны күн хатыламмат, хас биирдии күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ, үтүөнү баҕарыаҕын уонна тарҕатыаҕын диэн тураммыт, бүгүҥҥү күннээххэ Сахабыт сиригэр итинэ Дьокуускай куоракка күн-дьыл халлаан туруга хайдаҕын истиэҕин. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 135 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 133 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 26-38, күнүһүн 27-36, соҕуруу улуустарга 16-19, күнүскү бириэмэҕэ 18-19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 21-25, күнүскү бириэмэҕэ 16-25, Өлүөнэ алын тардыытынан 28-34, күнүскү бириэмэҕэ 26-35, арҕаа улуустарга сарсыарда 15-20, күнүс 15-17, Халымандиир улуустарыгар 26-34, күнүскү бириэмэҕэ 24-33, Дьааҥыга 28-36, күнүһүн 26-37, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 25-29 буоллаҕына, күнүһүн 24-26 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 30 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сүкүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 29 итиэннэ 30 градуһунан туруо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, сахалыы сайаҕастан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сарсыардааҥҥы хонунарын истиэҕин. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. 2025 сыл республикаҕа дойду көмүскээччитин сылынан биллэрилиннэ. Ил Дархан Айсен Николаев сыл түмүктэрин таһаарар үүнэр кэмҥэ сайдыы суолларын ыйар үгэс буолбут Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньахха туһаайыыта түмүктэннэ. Быйылгы этии балтараа чаас устата барда. Айсен Николаев республика бары олохтооҕор туһааннаах экономика хайысхатын хабан бэлиэ тосхоллор олохтонуохтара диэн эттэ. Итиэннэ үүнэр сылга Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайыы аҕыһуон сылынан үгүс үлэ барарын бэлиэтээтэ. 13 тыһыынча бэтэрээҥҥэ республикаттан харчынан төлөбүр көрүллүө. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар харчынан көмө 2 миллион солкуобайга диэри үрдүөҕэ. Огдооболорго концлагерь Ленинград блокадатын кыттыылаахтарыгар төлөбүр эмиэ улаатыа. Уонна Ил Дархан көлүөнэлэр ситимнэрин салҕаан бэтэрээннэргэ махтал бэлиэтинэн дойдуга муҥура суох таптал иҥэрэн 2025 сылы дойду көмүскээччитин сылынан биллэрдэ. Дорогие якутяне, друзья, я верю, что наступающий год станет годом славы и гордости за наш народ, за родную республику, за свою страну, великую Россию. Мы еще крепче сплотимся, вместе сделаем все для победы, для процветания Якутии, для счастливой жизни каждого ее жителя. Ил Дархан кэлэр сылга суолталаах туһаайыытын аан дойду Россия бүгүҥҥү балаһыанньатыгар тирэҕирэн саҕалаата. Ол иһигэр байыаннай дьайыыга хоһууннук киирсэр Саха сирин хоһуун дьонугар махтанна. Быйыл биэс байыас герой үрдүк ааты ылбытын бэлиэтээтэ, байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө салҕаныаҕын эттэ. Салгыы Ил Дархан республика социальнай-экономическай олоҕор сайдыытын бары салаатын хабан ырытта. Ис валовай бородуукта үс сыалай үс дэһээтэй бырыһыан, улаатта промышленность аҕыс аҥаар бырыһыан. улаатта. Онтон таас чох 4,9 миллион тонна хостонно. Промышленноска 60 тыһыынчаттан тахса киһи үлэлиир, маны таһынан 700 тыһыынча квадратнай метрэ тутуу үлэҕэ киирдэ. Национальнай барылынан 2,5 тыһыынчаттан тахса километр усталаах суол оҥоһуллунна, итиэннэ 5 муоста тутулунна. Маны тэҥэ региоҥҥа гаастааһын үлэтэ эмиэ күүскэ барда, Өлүөнэ өрүһү уҥуордуур баараҕай муоста тутуута саҕаланан, кэлэр сылларга салҕаныаҕа. Үүнэр сылга өссө үөрэхтээһиҥҥэ, доруобуйа харыстабылыгар, дьон олоҕун услуобуйатын тупсарыыга үлэ күүскэ тэриллиэҕэ. Саха сирин Арктика зонатыгар транспорт инфраструктуратын сайыннарыыга туһуламмыт Илиҥҥи меридиан диэн бөдөҥ бырайыак үлэтин саҕалаата. Тустаах бырайыак Арктика улуустарыгар таһаҕаһы тиэйиигэ транспорт схематын сайыннарыы, табаардар уонна өҥөлөр сыаналарын чэпчэтиэ. Итиэннэ саҥа үлэ миэстэлэрин таһаарыа. Ол курдук, икки түһүмэх харахсан маҥнай 2030 сылга диэри кыһыҥҥы суоллары оҥоруохтара, онтон 31 сылтан 51 сылга диэри төгүрүк сыл айанныыр суоллар оҥоһуллуохтара. Ол курдук, бастаан Дьааҥыттан Үөһээ Дьааҥыга диэри Яна региональнай суол тутуутун ыытыахтара. Билигин Арктика суоллара тэрилтэ номнуо бэлэмнэнии үлэтин ыытар. Маны тэҥэ Усть-Куйга Найба хайысхатынан хамыыһыйа чинчийэр сырыыны ыытта. Саха сиринээҕи нолуок сулууспатын салаата Саҥа дьылы иэһэ суох көрүс диэн аахсыйаны биллэрэр. Ол курдук, бу сыл ахсынньы иккис күнүгэр хамсаабат баайга-дуолга 2023 сыллааҕы нолуок төлөөһүнүн болдьоҕо түмүктэммитэ. Ол кэннэ ахсынньы үһүс күнүттэн саҕалаан төлөммөтөх күн ахсын пеня ааҕыллар. Манан сибээстээн нолуок сулууспатын үлэһиттэрэ төлөммөтөх суумманы суутунан күһэйэн ылыахтарын сөп. Итиэннэ баайы-дуолу былдьыахтарын, суоту сабыахтарын уонна кыраныысса таһыгар тахсыыны хааччахтыахтарын сөбүн санаталлар. Онон налогтарын төлөөбөккө сылдьар дьону төлүүргүтүгэр ыҥырабыт. Саамай табыгастаах ньыманнан буолар налоговай сулууспа сайтыгар личный кабинет налогоплательщика уонна кини мобильнай сыһыарыта налоги ФЛ. Ону таһынан портал госуслуги нөҥүө иэстэргитин эмиэ төлүөххүтүн сөп. Өссө санатыам этэ урбаанньыттарбытыгар фиксированный страховой взностаргытын ахсынньы 31 күнүгэр дылы төлүүргүтүгэр Уонна УСЫН, ол эбэтэр авто-УСЫН-ҥа көһүөхтэрин баҕалаах урбаанньыттарбытын бу сыл бүтүөр дылы уведомлениеларгытын ыытаргытын умнубаккытыгар. Саҥа дьылы иэһэ суох көрсүөххэйиҥ. Киин куоракка бастакы поликлиника иһинэн оҕо хараҕын эмтиир кабинет арыллынна. Тустаах кабинекка 17 саастарыгар диэри оҕолор анал медицинскэй көмөнү ылыахтара. Опыттаах быраастар уонна сиэстэрэлэр харах ыарыыларын аныгы оборудованиелары туһанан эмтиэхтэрэ. Эмтэниини офтальмолог быраас аныыр, манна оҕо көрөрүн бэрэбиэркэлиир анал диагностиканы ыыталлар. Бэлиэтиир буоллахха, кабинет доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн итиэннэ Саха сиригэр оҕо саас дойдуга дьиэ кэргэн сылларын иитинэн арыллынна. Кырачаан пациеннары Свердлов уулуссатын үс дроп биир дьиэтигэр көрөллөр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал булуктун бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары күннэтэ биһиги ханаалбытыгар биир бастыгыннан көрүҥ. Оттон бу түгэҥҥэ эһиги саамай күүтэр-көһүтэр рубрикаҕытыгар киирэбит, гороскоп сүбэтэ көрөбүт. Хой, бэйэ бодотун өрө тардына сырыт күн бастакы аҥарыгар олус хаҕыс буолуоҥ. Бу быһыыҥ тус олоххор да, үлэҕэр да уустуктары үөскэтиэн сөп. Оҕус, эйигин тулалыыр дьонуҥ олус сөбүлүүллэр, мэлдьи хайҕыыллар. Бэйэҥ үөрүйэххин баһылыыр-көҕүлүүр хаачыстыбаҕын сайыннарыаххын сөп. Игирэлэр, бүгүн уустук күн буолуо, толкуйдаабакка эрэ быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, мөккүөрдэртэн тэйиччи тутун. Араак, күн бастакы аҥарыгар санааҥ көтөҕүүлээх буолуо, үгүс соругу ситиһиэҥ, дьиэҕин-уоккун хомунарга тоҕоостоох күн үүммүт. Хахай, бүгүн элбэҕи ситиһиэххин сөп, ол эрэн барыта маҥнайгы төгүлүттэн сатаныа суоҕун сөп. Хаһааҥҥытааҕар да күүскэ дьаныһан туран үлэлиириҥ ирдэнэр. Кыыс олус үтүө сарсыарда күүтэр, хас биирдии саҥа саҕалааһыныҥ ситиһиилээх буолуо, онон харса суох иннин диэки баран ис, түгэни мүччү тутума. Ыйааһын күҥҥүн сүрүн соруктаргыттан саҕалаама. Үлэҕиттэн олус сылайбыккын, тулуйа түс. Бүгүн туох эрэ саҥаны билиэҥ, бу эйиэхэ инникигэр көмө буолуо. Скорпион, бүгүн эн күнүҥ. Ылсыбытыҥ барыта сатаныа, саҥа билсиһиилэр, көрсүһүүлэр күүтэллэр, үпүрдүүрэ күүтэр. Охчут, санааҕа-онооҕо ылларартан туох да куһаҕан суох. Олус элбэҕи толкуйдуугун, чугас дьоҥҥуттан көмө көрдүүртэн куттаныма. Чубуку, күн бастакы аҥарыгар дьону кытта биир уопсай тылы буларга уустук буолуо. Күннээҕи түбүктэргин тиһэҕэр тириэрдэргэ күһэлин, ситиһии кэлэрин туһугар бу күнтэн саҕалаан үлэлиэххин наада. Күрүлгэн, ханна да ыксаама, ыгылыйыма, бу күн олус элбэҕи былааннаама. Эйигиттэн тутулуга суох уларыйыылар тахсыахтарын сөп. Балыктар, эйигин сүүрүүлээх-көтүүлээх, киириилээх-тахсыылаах күн күүтэр. Кыһалыннаххына элбэҕи ситиһиэххин сөп, барыта бэйэҕиттэн тутулуктааҕын умнума. Быйыл дойдуга дьиэ кэргэн сыла түмүктэнэн эрэр. Дьиэ кэргэн, омук, норуот, киһи аймах бүттүүнүн тирэҕэ, кэскилэ. Ыал буолууга эрдэттэн настройдаах, эрдэттэн баҕалаах, эрдэттэн осознанность дьолоҕойгор түһэрии диэн. Мин ыал буолуохтаахпын, олох олоруохтаахпын, мин кэннибиттэн тугу эрэ халларардаах буолуохтаахпын диэн ол ыал оруола онно сытар диэн. Харах далыгар биэриигэ СССР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын кырдьаҕастарын ытык сүбэтин чилиэнэ, дьиэ кэргэн педагога Любовь Семеновна Аргунова ыалдьыттыыр. Ыал педагогиката диэн төрөппүтү иитии диэн улахан да улахан вопрос баар. Педагогика диэн учууталларга инструмент буолбатах. Төрөппүт инструмена буоллаҕына, оччоҕуна биһиги ыалларбыт үчүгэйдик олоруо этилэр диэн. Өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэттэн Саха телевидениетын каналыгар көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эһигини Копи-центр тэрилтэ кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Бэйэлэрэ оҥорон таһаарар бэлэх сувенирдары Горькай аатынан уулусса 100 уонна Курашов уулуссатын алтыс аадырыстарынан ылыаххытын сөп диэн биллэрэллэр. Сахалыы дьэрэкээн холска бэчээттэммит, багеттаммыт уруһуйдар, саһыл уонна бөрө, ый кыыһа таал-таал эмээхсин остуоруйа матыыптарынан харыйаҕа ыйыыр киэргэллэр. Итиэннэ үрүҥ уонна кыһыл көмүс өҥнөөх сахалыы харыйа оонньуурдардаах нобуордар ураты тыыннаах бэлэх буолуоҕа. Ый кыыһа сервировочнай набор, онно киирэр остуолга уурар дорожка, салфеткалар, салфетка тутар акрил оҥоһук уонна харыйаҕа киэргэл. Итиэннэ кыһыллыбыт тоҥ балыгы уурар набор. Наборга баар туус, биэрэс кутар иһиттэр уонна балык уурар улахан бүлүүһэ. Набор бэйэтэ подарочнай коробкалаах, онно индивидуальнай сурук суруттарыаххытын сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар Капи центр тэрилтэттэн бу курдук араас дьэрэкээн уонна туһалаах бэлэхтэри атыылаһыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, кылгас угуйук кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Саҥа күн биэриини кытта саҥа күнү көрсүөххэ. Өссө төгүл үтүө сырдынан буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги саха дьоно урут уруккаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Биһиги дьолбутугар чөл күн ахсын Тарас Лукич Тарасов тускул билгэтэ тахсар. Бу түгэҥҥэ кэлэр бу кэлэр турар өрөбүллэргэ итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдах буолуоҕай тускул билгэтиттэн көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Айыыһыт ийэ хотон сылынан уонна Билгэһит Билгэ хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ахсынньы ыйбыт саҕаланыытыгар кыһын кэлбитин биллэрэн аҕыйах хонус күүскэ тымныйа сылдьыбыта. Онтон сис былыттар кэлэннэр сылыйда. Аны бу кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ былыт кэлиитинэн сибээстээн улаханнык сылыйаары турар. Дьэ бу сүрүн сылыйыыта туохха олоҕурда? Ол аата билигин бу 30 сылларга биирдэ буолар Атлантическай океантан тахсыбыт улахан циклон, сис былыт бүтүн Европаны, Азияны уҥуордаан уһук Саха сиригэр тиийэ кэллэ. Ити барыта биһиэхэ кэлэн Архаа Өлүөхүмэнэн, Бүлүүнэн баара-суоҕа 74 градус буола турар. Бу охсуутугар Бүлүү өрүспүт эмиэ томмокко дьыл баччатыгар дылы сүүрдэ сытар. Аны ону кытта тэҥҥэ Илин Охотскай муораттан, Тихай океантан эмиэ улахан циклон кэлэн Сахабыт сирин сорох өттүн таарыйан Өймөкөөммүт дьыл баччатыгар дылы улаханнык тымныйбакка турар. Урут баччаларга биэһэн 60 градустар тымныылар буолар эбит буоллахтарына, билигин баара-суоҕа 34 градус тымныы буола турар. Билигин ахсынньы 21 күнтэн 26 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга дьэ бу кэлэр нэдиэлэҕэ субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ 4 4 1 4 2, күнүскү өттүгэр 38 39, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37 36, күнүскү өттүгэр 36 39 градус тымныы буолар. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36 38, күнүскү өттүгэр 36 35 буолар, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ Сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35 36, күнүскү өттүгэр 33 32 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 28 31 буолар, күнүскү өттүгэр 30 32 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 33 29, күнүскү өттүгэр 30 31 градус тымныы буолар. Яны соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Соҕуруулар хаалуустарбытыгар бу субуота арылгы түүҥҥү өттүгэр 21 сүүрбэ, күнүскү өттүгэр 17 21, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 27 22, онтон күнүскү өттүгэр 26 17 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарбытыгар буоллаҕына дьэ бу субуота күн кыра хаардаах, Онтон өрөбүл күн эмиэ кыраһа хаардаах уонна мэдиэнньик күн улахан хаар түһэр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36-35 градус буолар, күнүскү өттүгэр 36-34 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-4-1, күнүскү өттүгэр 4-4-1 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарыгар. Дьааҥы эҥэр улуустарга манна дьэ Саха сириттэн саамай тымныы манна баар. Ол курдук манна бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 4-2, 4-1, күнүскү өттүгэр 4-4, 4, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-3, 4-5, күнүскү өттүгэр 4-3, 4-8 градуска тиийэ тымныйар. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга. Халыма Индигир эҥэр улуустарга манна арыйда сымнаһыр соҕус. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 38, 34 буолар, күнүскү өттүгэр 32, 33, Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34 38, күнүскү өттүгэр 36 4 градус тымныы буолар. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга эмиэ бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр түүҥҥү өттүгэр 25 24 буолар, күнүскү өттүгэр 17 18 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24 23 буолар, күнүскү өттүгэр 28 градус буолар. Дьону күммүтүгэр буоллаҕына билигин эстиилэрбит арыый да буоллулар. Бу иннигэр буоллаҕына быс ахсынньы ыйбыт буолаһын тухары эмиэ барыта улахан бааллардаахтар этэ, үс-түөрт бааллаах эстиилэр этэ. Билигин дьэ бу үчүгэй соҕустук арыый да буолла, бырааһынньыктар иннигэр намыраата. Онон дьэ барарга, кэлэргэ, сылдьарга саамай үчүгэй күннэр буоллулар уонна транспордаах дьоннор эмиэ айанныылларыгар туох да мэһэй суох буолла. Онон дьэ бу ахсынньы ый 21 күнүттэн 26 күннэригэр дылы биир да мэһэйэ суох үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, билини биэрээччи, этитиини төрүттээччи уонна түмүгү сүөрээччи, билгэһит, билгэ хаан бэттэх көрөн мичик гын. Тускуу, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит ахсынньы 17 күнүгэр дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа Союзтар дьиэлэрин колоннай саалатыгар Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн сылыгар аналлаах тэрээһин ыытылынна. Манна дойду 85 эрэгийиэнтэн ураты дьиэ кэргэннэр Госдума бэрэссэдээтэлин Вячеслав Володины кытта көрүстүлэр. Онтон биһиги Сахабыт сириттэн Амма улууһун Эмис сэлиэнньэтиттэн удьуор элбэх оҕолоох Устиновтар кытыннылар. Кинилэр күн бэҕэһээ Москубаттан көтөн кэллилэр уонна бүгүн биһиги устуудьуйабыт ыалдьыттара буолаллар. Ол курдук Туяра Устинова элбэх оҕолоох ийэ, кини кыыһа эмиэ Туяра Устинова уонна эбэлэрэ Татьяна Новикова элбэх оҕолоох дьоруой ийэ. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттар. Бастаан туран истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Маннык курдук улахан тэрээһиҥҥэ сүрдээх үчүгэйдик кыттан кэлбиккитигэр. Уонна бу Туяра Петровна кэргэҥҥинээн Сергей Анатольевичтыын бииргэ олорбуккут быйыл бэлиэр 23 сыла буолбут эбит. Уонна бу талбыт курдук биэс Сүрбээтте ыл диэссе. Сүрбээтте ыл буолбут эбит уонна бу талбыт курдук биэс кыыс, биэс уол оҕо күн күбэй ийэтэ амарах аҕата буолан сирдээҕи дьолу билэн олороҕут. Эн бэйэҥ бу элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүт буолаҥҥын ыра санааҕар бэйэҥ эмиэ элбэх оҕолонор баҕа баар этэ дуо? Мин кыра эрдэҥмиттэн оттон хайдах эрэ ис-испиттэн оннук туохтаах этим. Ата сыаллаах диэн буолуо да мин кэргэн таҕыстахпына үчүгэй хаһаайка буолуом, үчүгэй ийэ буолуом, элбэх оҕолоох буолуом диэн бэйэм оннук ийэм даҕаны, эбэм да оннук үөрэппиттэрэ. Ол да иһин буолуо, оттон Татьяна Никифоровна эмиэ дьоруой ийэдии элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүтүн, бэйэн эмиэ уон оҕолооххун, маныаха бу кыыһын Туйаара эмиэ уон оҕолоох элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолар. Уонна бу Москваҕа буолар тэрээһин күнүгэр эн 86 ааскын туоллун дии, томточчу туоллун, онон итиитик истинник түгэнинэн эҕэрдэлиибит. Онон бу туох диэн ыйытыахпын баҕарабын сөп. Киһи бу олоххо кэлэр кистэлэҥэ, дьоло туохха сытарый диэн. Сирдээҕи дьоло. Сирдээҕи дьоло киһи орто дойдуга биирдэ кэлэр. Ону чөл олох наада, ил, ил дьоллоох, эйэлээх олох наада. Онно олох олорон баран оҕо уруу төрөтүөххүн, сүөһү ас иитиэххин, үлэлээх-хамнастаах буолуоххун баҕараҕын. Ол баҕабын барытын толордум. Мин былыргы былаас оҕотобун, сэбиэскэй былаас оҕотобун, сөп дуо? Ордук сэбиэскэй былааска ити туох манна холкуоска үлэлиирбэр көлөһүн күнүгэр үлэлээбитим. Онтон дьэ олох хайда кыратык туохтаан хамнаска киирбиппит. Ордук онтон 18 сааспын бар кэргэн таххыбытым. Онтон 11 оҕолоохпун. Биэһинтэн тахха биэһин аҕыс сиэннээхпин. Сэттэ уонтан 75 хос сиэннээхпин. Өссө хос-хос сиэннээхпин. Онон норуотунан баайбын. Саамай кыра сиэн хастааҕый? Үс ыйдаах. Эти куруук. Ол хос сиэним. Өптө. Өссө да Элбэх сиэни күүтэбин. Манныктар бааллар. Аа, үчүгэй дии. Онно буоллаана ыччаттарга баҕарыам этэ ил дьоллоох чөл олоҕу. Оттон да олох үчүгэй элбэх оҕо нааданыыр. Билигин урукку буолбата билигин туох барыта баар. Туох барыта хаччылаах буол, үлэлээх буол, главное үлэ, үөрэх буоллааччы. Мин оҕолорум бары ол уол уон ыалбыттан билигин үөрэҕэ суох киһи диэх оҕо бары иһин орто үөрэхтээх бэриллэр специалист дьоннор. Уонна буоллаҕына пенсия таххыспыт оҕонньоттор бааллар. Бырааттарын диэххэ ол дьоннор үлэлии сылдьаллар син биир. Оҕолоро, сиэттэрэ олору миэхэ эбэннэр мин элбэх сиэннэннэм дии. Онон мин дьоллоохпун. Оҕо уһун уһун үйэлэннин диэтэххэ мин 17 ааспытын холкуоска үлэлээбитим сүөһүгэ. Үлэни өрө тутан Үлэни өрө тутан улааппытым эрдэ тулаайах хааламмын. Ийэм эрдэ өлөн инньэ 15-питтэн биэс бииргэ төрөөбүт бырааттарбын, балтыларбын көрөн-истэн 18-пар аны ийэм өлө хаалбытын маачаҕам туох кэргэн онно ол биэс оҕолорум билигин Чурапчынан Баратынан бааллар, бырааттарым, балтыларым бары Махтал буолуохтун наһаа үчүгэй упсанан кырдьык холобур буолар дьиэ кэргэн буолаҕыт. Онуттан бу манна өссө эн сиэниҥ кэлэн олорор, ол курдук бу эмиэ Туйаара Устинова, ийэҥ курдук эмиэ Туйаара диэн ааттаах эбиккин. Дьэ бу бииргэ төрөөбүттэриҥ туһунан, дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсээрэ баһаал. Аһыс оҕоҕунуй Мин буоллаҕына алтыс оҕонон төрөөбүтүм, төрдүс кыыс оҕонон күн сирин көрбүтүм. Бииргэ төрөөбүт онуобут, биэс кыыс, биэс уол. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүппүттэн наһаа үөрэбин. Кыра эрдэхпититтэн бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн, үчүгэй баайытык бэйэ-бэйэбитин кытта онньоон улааппыппыт. Бэйэ-бэйэҕитин көрүстэххит? Бэйэ-бэйэбитин көрсөн аһа. Уонна билигин даҕаны оттон племянниктарбытын иин бэйэ-бэйэбитигэр көрсүһэбит, көмөлөһөбүт. Наһаа үчүгэй элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүппүттэн үөрэбин. Уонна биэс ыал баар, икки студент уонна үс оскуола оҕото баар үөрэнэллэр. Аны туран бу Москваҕа тиийэн дьэ Вячеслав Володинныын көрсүһүү хайдах аастай уонна төһө долгуйдугут, төһө үөрдүгүт кылгас? Биир-икки тылынан. Мин Володин, Вячеслав Володины хаҥа көрдүм, долгуйдум уонна хаамай олохпор хаамай үчүгэй түгэннэр аастылар. Уонна мин оҕолорбор уонна те министр социального труда кинилэргэ махтаныахпын баҕарабын бэйэтин маннык үрдүк туохха таһымнаах баҕайы туохха бараммыт кыттан кэллибит. Өссө төгүл үрдүк наҕараадаҕытынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Эһиги дьиэ кэргэҥҥит өссө даҕаны уостубат тапталынан угуттанан, уһуннук, дьоллоохтук уонна ситиһиилээхтик бука бары үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар баҕарабыт. Махтал буолуохтун биэрбиккитигэр. Үтүө хастарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сиригэр уол оҕону иитэр соҕотох Мүрүтээҕи Уолан гимназия пилота суох авиация систиэмэтэ национальнай барыл иитинэн үлэлиир. Россия 523 оскуолатын иһигэр киирдэ. Ол курдук гимназияҕа тэйиччиттэн көтөр аппараты үөрэтэр икки кылаас арылынна. Онно дойду бюджетиттэн 12 аҥаар миллион солкуобай тыырылынна. Бу үбүнэн 12-лии кыра уонна улахан көтөр аппараттары, ону оҥорорго, барахтыырга принтердары, бастаан холонорго үөрэнэр компьютердэри уонна да атын оборудованиены ыллылар. Үс үлэһиппит үөрэххэ Хабаровскай куоракка баран үөрэнэн кэлбиттэрэ. Онтон быйыл үс оҕобут сэттис класс оҕото Казань куоракка бараннар пилоты будущего диэн российскай чемпионакка кыттаннар үс алтуан командаттан 16 место буолбуттара. Үөрэх булдаҕына внеурочный хайысханан уонна ол АБЗР диэн предмет иһинэн барыахтаах. Чурапчы улууһун урбаанньыттарыгар уонна бэйэ дьарыктаах дьонугар туһуламмыт бизнес-семинар ыытыллынна. Тэрээһиҥҥэ уопсайа улуус бөһөнтөн тахса урбаанньыта көхтөөхтүк кытынна. Манна Илиим сылааһа диэн улуус талба талааннаахтарын, урбаанньыттар бэйэ оҥоһуктарын, астарын-үөллэрин быыстапка-дьаарбаҥката тэрилиннэ. Налоговай реформа тула кэпсэтии, санаа атастаһыыта буолла, маны тэҥэ хайдах бэйэ дьыалатын саҕалаан, сөпкө тэринэн урбаанньыт буолуохха сөбүн туһунан ырытыһыы ыытылынна. Улууска 1300 кэриҥэ урбаанньыттар уонна табаары өҥөнү оҥорооччулар бааллар. Ол онтон түрдэн бырыһыана тыа хаһаайыстыбатынан уонна аһылык бородууксуйатын оҥорон таһаарынан дьарыктаналлар. Быйыл 2024 сылга Бүһүнчэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар саҥа тэрилиннэ урбаанньыттар уонна уопсайа 190 урбаанньыт регистрацияланна. Былырын тэриллибит Аартык потребительскай кооператив Мугудай нэһилиэгэр бу сыл бүтүүтэ наһаа үчүгэй пекарня уонна маҕаһыын тутан киллэрдэ уонна Төлөй нэһилиэгэр сөргөхсүтэн эмиэ саҥа маҕаһыын арыйда. Ахсынньы бастакы күнүттэн Амма улууһугар үтүө санаа харыйата үтүө үгэскэ кубулуйбут республикатааҕы аһымал аахсыйа ыытыллар. Амматааҕы аахсыйа үһүс сылын анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьон оҕолоругар туһуланар. Ол курдук симэммит кэрэчээн харыйаҕа 200-тэн тахса саҥа дьыллаах открыткаҕа оҕолор ааттара сурулунна. Хамсааһыҥҥа кыттыан баҕалаах дьон сөбүлүү көрбүт открыткаларын ылан, оҕолорго саҥа дьыллааҕы бэлэхтэрин уунуохтара. Бу күннэргэ улуус тэрилтэлэрин салайааччылара, нэһилиэк баһылыктара, урбаанньыттар биирдиилээн дьон көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Аахсыйа ахсынньы үрбэ күнүгэр диэри ыытыллар. Барыта Амма улууһуттан 209 оҕо бу Саҥа дьыл иннинэ Саҥа дьыл үөрүүтүн биллиннэр диэммит, онно бу кэлэр сылга да эрэллээх көрүстүннэр диэммит оннук сыаллаах-соруктаах ыытыллар. Үтүө санаа елкатыгар оттон буоларын курдук биһиги бу опека отделын специалистара сылын аайы акцияҕа кыттыһабыт. Бэйэбит оттон дьиэ кэргэн семьяны кытары, оҕолору кытары үлэлиир туох булахпыт дии, отдел булахпыт дии, бисератаах оҕолорго кытары үлэлэһэрин буоламмыт. Ол онтон үөрэ-көтө оҕолорго оттон бу хаҥа дьыллаах мичээр баар буоллун диэн оттон бэйэбит кыракый бэлэхпитин ууннубут. Дойду үрдүнэн кыһыл искэх сыаната намтыыр. Эрдэ тустаах бородуукта сыаната үрдээн билигин ырыынакка ахсаана олус элбээбитэ бэлиэтэнэр. Маны тэҥэ 2025 сыл саҥата кыһыл искэх сыаната эссе 10% намтыыра сабаҕаланар. Балык Союһун бэрэссэдээтэлэ иһитиннэрбитинэн, ааспыт сылга Арассыыйаҕа 25 тыһыынча тоннаттан тахса кыһыл искэҕэ бэлэмнээбиттэрэ. Мантан 9 тонна 9 тыһыынча тонна тас дойдуларга барбыта, онтон олохтоох ырыынакка 16 тыһыынча тонна хаалбыта. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, ох саанан ытыы өбүгэбит төрүт дьарыга. Ох саа булт уонна кыргыһыы саадаҕа сахалар былыр-былыргыттан туттан кэлбит сэптэринэн буолар. Оттон билигин бу саа-саадах спорт олимпийскай көрүҥүнэн ааҕыллар. Онтон биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт бу көрүҥ туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Советскай Союз бу сахалартан биир бастакыннан спорт маастара буолбут Саха Республикатын спордун уонна маас бэтэрээнэ, Саха Республикатын үлэҕэ бэтэрээнэ Владимир Слепцов уонна кинини кытта Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын спордун уонна үлэтин бэтэрээнэ Мария Попова. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттар. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт. Оннуттан бу Саха Республикатыгар ох саанан ытыы спордун 60 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Маныаха дьэ саха фольклоругар уонна бу олоҥхотугар дьүһүйүллүбүт, хоһуйуллубут ох саа аан маҥнай ханнык улуустан саҕаламмытай? Оттон бүгүн биһиги эһиэхэ ох туһунан сырдатар күммүт тосхойбутунан бастатан тураммыт махтанабыт уонна биһиэхэ сирис мутук тардыбыт сирэ охса Чурапчы буолар. Манна 1964 сыллаахха биһи тренербит Павел Михайлович Стасовы Чурапчы спорт комитетыгар үлэлии олорон олорор Афанасий Кирикович Сопронов ыҥыран ылан, онно кинини чэ биһиэхэ улууска кэл, куораттан онон биһиэхэ кэлэҥҥин тренердээ Ол кэмҥэ ровно 12 штука немецкай охтор кэлэллэр республикаҕа. Дьэ ол ох сааны аан бастакынан чурапчылар бартын илдьэ бараннар, ол күнтэн ыла кини как туох общественный тренер курдук үлэлээн үлэтин туохха ыччаттартан аҕалаан барар. Киэһээҥҥи оскуолаттан уонна Чурапчы орто оскуолатыттан. Чо ол онно ити оруобуна охпут бу бүгүҥҥү күнэ ол онтон хаҕаланар. Онтон 68 сыллаахха туох филиалга киирэллэр. Ол онно кини дьонно дьиҥнээх тренер аатын ылан штатын ылан онно тренер буолар. Дьэ ол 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 кэмнэргэ дылы иһин били 64 сылтан араас күрэхтэһиилэргэ ааһас республикаҕа уонна Дальнай Востокка кыттаннар балайда ситиһиилэнэн кэлэллэр. Чэ ити курдук ох саабыт биһиэнэ ирдик хаҕаланар уонна 68 сыллаахха ити аҕыйах сыл устатыгар Россия Чурапчы оҕолоруттан командата командата Россияҕа бастакы миэстэни ылаллар. Дьэ, Владимир Николаевич, бу эн тренерин кэнниттэн иккис киһинэн бу сыалай Сэбиэскэй Союз спордун маастара буолаҕын. Бу көрүҥҥэ онотон бу ох саа диэн маҥнай утаары көрдөхө хайдары били судургу курдук буолуо исиһигэр киирдэххэ отон кэккэ уустуктардааҕа буолуо дуо диэххэ били чэ сүүрүү диэн өйдөнөр тустуу диэн өйдөнөр онтон бу ох сааҕа тыалын хайдах үрэн кэбиһэрэ биллибэт. Хараҕын хайдах көрөрүнэн сыалы. Хараҕын холобура эмиэ албыннаан кээһиэн сөп. Хайдаҕый уопсайынан ити спорт көрүҥэ? Ити итини этэр буоллахына спорт туох баар көрүгэр барытыгар иһирдьэ киирдэхинэ нюанстара элбэх, букатын элбэх. Мин биир табаарыһым эппитин курдук уҥа атаҕын хаҥас өттө хайдах турарын кытта быһаарыаххын наада диир этэ. Ини кырдьык нюанс элбэх. Онон оҕунан ытыыга, конечно, туох да инвентарьта хаалаан ол бэйэҕиттэн эрэ буолбатах, туох да тутулуга ынырык элбэх. Ону барытын өйдөөн барытын быһааран диэхин наада. Эн ох саа ханнык көрүҥүнэн дьарыктанаҕыный ытаҕыный холобура арахсар диэтэ көрүҥнэрэ. Оттон оччолорго биһи аҕана классическай. спортивный ох баар этэ. Ити билигин элбээн народнай игин оннук маннык диэн туохтан традиционный диэн элбэх буолла. Ото былыр хахаларга ол мэҥэ даллайы оннук маннык диэн бааллар эбит. Ону буолланы биһиэни буоллааны спортивный өттүнэн бардаады. Ото ол саха кининэн ытаһы дьыбытыҥ ду? Саха кининэн мен хандаппата. Ытар баҕа баар ду? Ытар убалаан көрөн. Оттон эмиэ инвентарь надо. Онно элбэх, конечно, ити көрүҥнэрэ. Онон дьарыктаныахха наада. Оннук билигин оннук баҕа уо. Бото баҕар тосхойу оннук түгэн. Онтон дьэ Мария Ефимовна эн саха дьахталларыттан бу ох саа көрүҥэр бастакы спорт маастарын хандьыдаата буолаҕын. Онуоха дьэ улахан ситиһиилэрин, үрдүк ситиһиилэрин даҕаны үгүс буолуохтаахтар. Бу туһунан кылгастык. Онтон этэргэ дылы бүгүн этэр буоллахха кырдьык биир саха дьахтарыгар иһин оҕом туһугар бион сэттис сылбын күн бүгүҥҥэ дылы арахсыбаккабын үлэлэһэ сылдьабын. Ити этэр традиционнай оккутугар кытары ыппытым 60 сааспар ыччаттарым икки оҕо бэлэхтээннэр республикаҕа кытары миэстэлэһэн ветераннарга бастаан Чурапчы улууһугар абсолютканы ылан ити традиционнай окко бүгүн буолар күрэхтэһиигэ холобура ытан кэлбитим уонна ити хахсык ыарыы кэлэн хаалан оттон саастаах киһи быһыытынан тохтуу сылдьабын онтон ол иннинэ этэр буоллахха элбэх буллаажы республика хас да төгүллээх чемпионката Дальний Восток хас да төгүллээх чемпионката Союз Россия оҕолорго эмиэ үс төгүллээх чемпионката уонна Баһылай Мачаров быйыл айым туохха буолар дии Тааттаҕа. Ол түөрт төгүллээх кыайыылааҕа буолабын уонна Россияҕа улахан дьоҥҥо международнай класстаах маастары чита бастын Союзка чүөчэтин 30 метр аҕаламмын эмиэ иккис миэстэлээхпин уонна хаамай үрдүкү туоҕум Союз урожайыгар үс боруонса бири сүрбүт. Наһаа үчүгэй. Эти курдук. Бүгүн дьэ ох сааҕа бу ох саа көрүҥэр республика чемпионата буолуохтаах. Аа буолар. Онно дьэ ох сааны сүгүрүйээччилэр, көрөөччүлэрбит эһиги тиийэн көрүөххүтүн сөп диэммит ыҥырабыт. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Уоннуттан бу дьарыккытын бырахпаккаҕыт өссө даҕаны сүһүөххүт уйарынан дьарыккытыгар баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, сылбыт түмүктэнэрэ кэллэ. Үгүс бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр тиһигин быспакка буола тураллар. Ол курдук Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театра Күндү көрөөччүлэригэр анаан ахсынньы 25-и, 29 күннэригэр Саҥа дьыллааҕы сонун туруорууну көрдөрүөҕэ. Ити Саха театрын сюжетын кэнники ыытыахпыт сөп. Билигин буоллаҕына Арина сюжетын ыытыахха. Ол курдук араас бырааһынньыктарга дьылабыай көрсүһүүгэ эбэтэр ханнык эмит суолталаах тэрээһиҥҥэ кыттарга онно сөптөөх таҥас көрдөнөбүт дии. Маныаха дьэ Арина таҥас уларсар аҕыаныстыба көмө буолуон сөп. Күндү көрөөччүлэрбит кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин куораппыт хабыллар хаба ортотугар Арина таҥас улассар аҕыанстыбаҕа кэлэн турабыт. Бу аҕыанстыбаттан эһиги Саҥа дьыллааҕы маскарадтары улассыаххытын сөп, ону таһынан олох ханнык баҕар түгэнигэр кэтиллэр араас көстүүмнэри, ырбаахылары эмиэ булуоххутун сөп. Октябрьскай уулусса 16 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр Арина таҥас уларсар аҕынстыбата үлэлии турар. Таҥас-сап эгэлгэтэ дьэ чахчы манна баар. Сиэр быһыытынан биирдэ кэтиллэр таҥаһы уларсык ылаллар. Холобура биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ араас күрэххэ кыттаары көстүүмнэри, ырбаахылары уонна үгүһүн Саҥа дьыллааҕы маасканы. Бу оруннаах. Иккистээн кэтиллибэт таҥаска ороскуотурбат курдук бу табыгастаах ньыма. Биһи бу Арина диэн агентство бастакытын кэллибит. Мероприятиебытыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол онно WhatsApp группаттан истэммит, билэммит манна классический костюм арааһа элбэх сиэммит манна кэллибит. Төһө элбэх выбор баар эбитий? Элбэх эбит. Уонна буллана олох хаҥалар иин бааллар эбитин билиитии көрдүм. Онно классическай да баар, клетка да баар, холобура бу блестящийдэр да бааллар араас баар эбит. Билэппиккэ маскарааттан хаалаан классическай түтэр. Аҕынстыба иһигэр ахсаана биллибэт кэрэттэн кэрэ ырбаахылар, араас быһыылаах көстүүмнэр бааллар. Ол курдук эр дьоҥҥо 66 размерга диэри, оттон кэрэ аҥардарга 56-ка диэри таҥас-сап эгэлгэтэ. Саҥа дьыллааҕы мааскалар сылтан сыл тупсан, киэркэйэн киирэ тураллар. Кыралыын да, улаханныын да оскуола утренниктарыгар, үлэҕит бырааһынньыгар баҕарбыт, сөбүлүү көрбүт таҥаскытын хайаан да булуоххут. Билигин грузинскай таҥаһы тигэ олоробун. Бу буоллаҕына коллективнай заявка эрдэттэн ый инниттэн, ый аҥаар инниттэн заявка түһэрэллэр. Оччоҕуна биһиги эрдэттэн маннык костюмнары тигэттиибит. Быйыл элбэх национальнай костюмнары тигэттээтибит. Холобура, бу грузинскай таҥастары тиктибит, элбэх хотугулуу таҥастары иҥин тиктибит. Биһиги үксэ оҕо уһуйаанын кытары үлэлиибит уонна оскуолалары кытары. Быйыл элбэх коллективнай уларсыы элбээтэ. Бу саҥа дьылбытыгар утренниктарга элбэх саҥа көстүүмнэри тиктибит, бэлэмнээтибит, оҥордубут. Ахсынньы ый саҕаланыттан көстүүм урдарааһыннара саҕаламмыттара. Түгэнинэн туһанаммыт биһигини талбыт клиеннарбытыгар махтанабыт, кэлэн иһэр Саҥа дьылын эҕэрдэлиибит, барыта бырааһынньыккыт үчүгэй баайдык аастын. Уонна өссө даҕаны бу эһиги баар буолаҥҥыт биһиги маннык сайда, улаата, кэҥии турабыт. Үгүс таҥас бэйэ тигиитэ, Саҥа дьыллааҕы үчүгэй хаачыстыбалаах, кэрэ көстүүлээх ураты таҥастары Аринаттан уларсарга тиэтэйиҥ. Айыына Егорова, Артем Алексеев, Николай Жирков Саҥа күн, Дьокуускай. Онон күндү көрөөччүлэрбит Арина аҕыаныстыбатыттан эһиги араас буолар тэрээһиннэргитигэр оннуттан бу буолаары турар саргылаах саҥа дьыл түгэннэригэр, күннэригэр эһиги Аринаттан тиийэҥҥит таҥас-сап улассыаххытын сөп. Бырааһынньык иннинэ быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр үлэлэри ыыталлар. Чахчы, киһи сэрэхтээх буолуохтаах, холобур, уокка холбонор тэриллэртэн. Баһаар сүрүннээн туохтан тахсарый уонна тугу туох кэккэ быраабылалары тутуһуохтаахпытый? Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов сырдатар көрүөххэйиҥ. Саҥа дьыл сүпсүлгэнэ Сахабыт сирин киин куоратыгар. Республика араас улуустарыттан дьон умайар, сандаарар саҥа дьыллааҕы киэргэллэрэ атыылаһа кэлэр. Ким бэлэх, ким дьиэ, тэрилтэ киэргэтиитигэр түбүгүрэр, онон үксүн бу кэмҥэ маҕаһыыннарга киһи элбиир. Саҥа дьыл харыйата уонна гирляндата суох сатаммат курдук. Онон ыал аайы араас уотунан дьиримниир кыра лаампалардаах гирлянда тохсунньу ортотугар диэри сандаарыа. Маныаха хаачыстыбалаах уонна анал сертификаттаах эрэ гирлянданы атыылаһыҥ диэн сүбэлиибит. Саҥа дьыл кэмигэр сыл аайы баһаар ахсаана уонна хорумньута улаатар туруктаах диэн бэлиэтэнэр. Бу кэннэ тахсар баһаардар сүрүн биричиинэтэ электрическэй иитэр прибордары, маһынан оттуллар олорор дьиэлэр уонна гаражтар, баанньыктар оһохторун сыыһа оҥоруута эбэтэр сыыһа туттуута буолар. Сүрүн болҕомтону гирлянданы атлаһаргытыгар маннык сертификаттаах буоларын көрөөрүҥ. Ону таһынан гирляндаҕа техническэй характеристикалаах буолуохтаах уонна хайдах туһаныллар инструкцията баар буолуохтаах. Онон саамай аччаабыта инструкциялаах эрэ гирлянданы ылыахтаахпыт. Холобур, ырыынактан эбэтэр куйаар ситимин нөҥүө ылбыт гирляндаҕыт туох да кумааҕыта суох буоллаҕына, туттубат ордук. Тоҕо диэтэххэ, кини анал тургутууну ааспатаҕын ааһан, хайдах материалтан оҥоһуллубута биллибэт. Онон түргэнник итийэн, алдьанан, бэл диэтэр, умайар кутталлаах. Харыйаны, гирлянданы уһун кэмҥэ күнү быһа холбуур буоллаххытына, үчүгэй ирдэбиллэргэ эппиэттиир фильтрдары, удлинителлэри уонна автомат предохранителлэрин эрэ туһаныҥ. Электрическэй прибордаргыт электропровод, розетка алдьаныылаах буоллаҕына уларытын. Кыра оҕолору көрүүтэ-истиитэ суох дьиэҕэ хаалларымаҥ, оҕо илиитэ тиийэр, көстөр сиргэ испиискэни, зажигалканы уурумаҥ. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһун, Саҥа дьылы этэҥҥэ көрсүн, алдьархай буолар түгэнигэр баһаары утары сулууспа нүөмэрин умнуман, 01 101 112. Саҥа дьылга дьон үөрүү-көтүү кэмигэр судургу да быраабылалары умналлар. Умайар киэргэли ититэр оһох аттыгар холбоомоҥ, салюту мээнэ дьиэ таһыгар ытымаҥ, уот барар линиятын болҕойуохха наада. Урукку сыллары кытта тэҥниир буоллахха, Саҥа дьылга баһаар тахсар сүрүн төрүөтүнэн табахтааһын буолар. Быыһыр сулууспа иһитиннэрбитинэн үгүстүк гаражка уонна баанньыкка уот күөдьүйэр. Бу табаҕы ситэ умулларбакка быраҕыыттан уонна болҕомтото суохтан тахсар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, Саҥа дьылы туох да алдьархайа суох көрсөр туһугар судургу быраабылалары тутуһуҥ. Алдьархай ааннаабатын үтүө сыл аҕаланнын. Дьулус Иванов, Евгений Рязанскай, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Кыһыммыт сылыйбыта үчүгэйин диибит да, кэтэҕэр саас тэриэдээнэ улахан диэн билим үлэһиттэрэ этэллэр. Сылыйыы билиҥҥи тэтиминэн бардаҕына, 2005 сылга диэри үгүс сир мууһа ууллан, күөл маар буолар кутталлаах. Бу туһунан Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү таһаарыытыгар суруналыыс Антонина Эверстова суруйар. Үтүө күнүнэн! Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэригэр өссө тугу суруйдулар? Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта Саха телевидениетын уонна биэрии ыытааччыта Зоя Сылгытова. Физкультура учуутала идэлээх Зоя Сылгытова хайдах суруналыыс идэтигэр кэлбитин, биэриилэрин хайдах оҥороллорун, дьоруойдарын хайдах көрдүүллэрин туһунан кэпсээтэ. Эбээн Бытантай дьарҕаалааҕар эдэр ыал Баишевтар саха сүөһүтүн иитэллэр. Билиҥҥитэ 39 сүөһүнү кыстатан олороллорун туһунан суруналыыс Женя Струкова кэпсээтилэр. Быйыл ынахтарын этин киилэтин сэттэ мөһөөх бүһүн солкуойга атыылаабыттар. Сыл учуутала 2024 күрэс Саха сиринээҕи түһүмэҕин муҥутуур кыайыылааҕа Алдан улууһун Ленинскэй бөһүөлэгин бэһис нүөмэрдээх оскуолатын устуоруйаҕа учуутала Дарья Мельниктыын суруналыыс Людмила Попова кэпсэттэ. Саха сирэ хаһыат суруналыыһа, суруйааччы Ангелина Васильева-Дайыына Аптаах таас диэн оҕолорго аналлаах саҥа кинигэтэ таҕыста. Фэнтези сэһэн 200 ахсаанынан тахсыбыт. Бу уонна да атын суруйуулары Саха сирэ хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Дьэ ити курдук Саха сирэ хаһыаты кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэр, ким ааҕар ол билиилээх, онтон ким информацияны билэр ол аан дойдуну баһыйар диэн тэлэҕиппэттэр. Онтон дьэ Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын түмүгүнэн эр дьоннорго сыл бастыҥ хапсаҕайдьытынан Тимур Николаев буолла. Кини республика уонна аан дойду быйылгы чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын аан дархана Хапсаҕай Федерациятын кубогын кыайыылааҕа, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Бу кини туһунан кэлэр роликка көрүөҕүҥ. Уолоҕо буолан төрөөн, Уудьар хаҥын аттатан, Бу көбүөргэ таҕыстын, Дойдун чиэһин көмүскүү. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, Кылбар кыайыы кынаттанан, Үөрүү өрөгөй аргыстан, Кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, Кылбар кыайыы кынаттанан, Үөрүү өрөгөй аргыстан, Кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥтан бастыҥ биһиги бу курдук бөҕөстөрбүтүгэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт, маны курдук саха дьонун үөрдэ-көтүтэ сылдьыҥ диэн баҕа санаалаахпыт. Дьэ, оҕо диэн олох сибэккитэ. Онтон оҕолорбут дьоллоох оҕо саастара биллэн турар оҕо уһуйааныгар ааһаллар. Дьокуускай куораттааҕы 17 нүөмэрдээх Күнчээн оҕо уһуйаана быйыл үбүлүөйдээх 10 сылын бэлиэтиир. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук бу уһуйаан сэбиэдиссэйэ Надежда Ханды уонна сэбиэдиссэйи иитэр үлэҕэ солбуйааччыта Ольга Никифорова. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт үбүлүөйдээх сылгытынан титтик истинник эҕэрдэлиибит. Бэлэр 10 сыл буолбут эбитти. Дьэ хайдах тэриллэн үлэлээн саҕалаабыккытый кылгастык историятыттан кэпсээн хаҕалыахха. Оттон биһиги детсадпыт уһуйаан, сахалыыта тон уһуйаан уонна детсад диэн биһи икки тылы иккиэннэрин тэҥҥэ тута сылдьабыт. Биһи уһуйааммыт 2014 сыллаахха бу ахсынньы 25 сылыгар аһыллыбыта. Оҕолору онно көрсүбүппүт. Уонна оттон бу урут даҕаны, билигин даҕаны туох диэн баар дии, частно, государственное частное партнерство диэн тутуу. Ол онон тутуллубут уһуйаан биһи детсадпытын туппуттара ООО Лена Транссервис диэн директордара Григорьев Леонид Петрович диэн. Билиҥээҥҥэ дылы биһи кинилэри кытта сибээспитин быспаппыт, бу үбүлүөйбүтүгэр эмиэ кинилэри ыҥыран олоробут. Уонна биһиги уһуйааммыт 200 оҕоҕо анаммыт. Ол гынан баран билигин утум бары билэҕит, оҕо төрөөһүнэ элбэх, куораппытыгар детсадтар наһаа тиийбэттэр. Ол иһин буоллаҕына биһиги уһуйааммытын 290 оҕо толорон олорор. Оннуттан элбэх үлэһиттэрдээхпит, 60 үлэһиттэрдээхпит, онтон сүүрбэ түөрдэ бу педагогтар. Аҕыс группалаахпыт. Элбэх эбит дии, баһаам эбит. Онтон дьэ уһуйаан иһинэн оҕолору эбии өссө туохха дьарыктыыгытый? Холобура, бу күнчээн уһуйаан оҕолоро олус ситиһиилээхтик араас күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ кытталлар диэн биһиги истэбит. Ол туһунан сырдатыахха эрэ. Биһиги оҕолорбутуттан кыраһаастарыттан араас күрэхтэргэ, олимпиадаларга, научно-практическай конференцияҕа кытталлар ситиһиилээхтик. Уонна оттон буоллаҕына биһиги уһуйааммытыгар айымньылаахтык үлэлиир иитээччилэр бааллар. Кинилэр буоллаҕына уһуйааччы наставник диэн булар буоллахтара дии. Түөрт отуттуу сыл үлэлээбит иитээччилэрдээхпит. Ол курдук буолааны биһи ааттыахпытын баарабыт. Вера Петровна Габышева, Альбина Степановна Попова уонна Оксана Дмитриевна Гаврильева. Оҕолору буоллаҕына биһиги эбии кружокка дьарыктаналлар. Хас биирдии иитээччи бэйэтэ талан ылбыт талаанынан эбэтэр бэйэтэ көрдөөн, айымньылаахтык көрдөөн ылбыт кружоктаах буолар. Ол иһин оҕолор онон эбии дьарыктаналлар. Оҕо уһуйааннарын үчүгэйдик болҕойон көрдөххө, маннык диэн түмүккэ кэлиэххэ сөп. Хас биирдии уһуйаан бэйэтэ тус-туспа тирэх санаалаах. Бу иитиигэ, үөрэтиигэ эһиэхэ хайдаҕый бу? Ордук туохха болҕомто уураҕыт? Ото биһи ити инитиэр эппитим курдук икки тыл иккиэннэрин бииргэ тэҥҥэ илдьэ сылдьабыт. Тоҕо диэтэххитинэ аҕыс группабыт группалаах буоллахпыт түөрдэ нууччалыы, түөрдэ сахалыы. Уонна биһиги уһуйааммыт атына диэн атын уһуйааннартан атына диэн коридордарбыт киэҥ баҕайылар. Ол коридордарга биһиги сайыннарар кииннэрбит барыта онно тураллар. Ол кииннэргэ кэлэннэр оҕолор да буоллуннар, төрөппүттэр да буоллуннар, иитээччилэр да буоллуннар, туох баар материаллары барытын ыланнар туһаныахтарын сөп диэн. Ол иһин хас кэлбит холобура бу аһаҕас күннэригин ыыттахпытына, кэлбит педагогтар, кэлбит ыалдьыттар бары инньэ диэннэр сөҕөллөр-махтайаллар, барытын аһа үчүгэйдик турар уонна бу эһиги сайыннарар кииҥҥитинэн киһи барыта туттар диэн. Биһиги атыммыт, оттон бу уһуйааннартан итинник уонна оттон бу Ольга Семеновна эппитигэр өссө мин этиэм этэ биһиэхэ хэттэ платный кружок өссө үлэлииллэр. Эп онно буоллаҕына оскуолаҕа бэлэмнэнии кружога, английскай тыл, спортивный мини-футбол, ОФП диэн били общеразвивающая физическая подготовка диэн. Оны өссө тугу муннугунуй? Ой, манна Хэтте диэтим итинник аха итинник куруһуоктар эмиэ биһи оҕолорбутугар тастан кэлэннэр дьоннор үөрэтэллэр онон онтон эмиэ биһи оҕолорбут сайдалларыгар кинилэр эмиэ төһүү күүс буолаллар буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу үбүлүөйдээх сылгытын хайдах түмүктээн эрэҕит уоннаттан бу тэрээһин программатыттан кылгастык сырдатыахха. Аха биһи былааны бу тэрээһиммитигэр иккитэ диэххэ дии улахан нэдиэлэ ыыта сырыттыбыт. Аһаҕас нэдиэлэ диэн төрөппүттэр да кэлэ сырыттылар, биһиги строительный округ педагогтара да кэлэ сырыттылар, аһаҕас дьарыктар буолбата аһаҕас бу Ольга Семеновна эппитин курдук бэйэлэрин сайыннарар били кружоктарын түмүгүн кэпсээннэр биһи педагогтарбыт эмиэ опыттарын атастастылар. Аха уонна хаама үөрүүлээҕэ диэн биһиги выпускниктарбыт кэлэ сырыттылар. Элбэх баай выпускник кэлин биһигини үөртэ. Наһаа улааппыттар. Уже биһи холобура быйыл тохсус выпуск онус выпуск буолар буоллаа дии. Ону уже онус класска үөрэнэр улахан баай оҕолор кэлбиттэр кэлэннэр соһутаннар иитээччилэрин бары туохтууллар баччааҥҥа дылы саныыллар, билэллэр уонна үөрэхтэригэр онно-маны кыттаннар ситиһиилэринэн биһи эмиэ истэммит үөрүү-көтүү бөҕөтө буоллубут. Биһиэсэ бу холобура маннык дии бу уһуйаан иһин биир выпускниктара төһө даҕаны ыраах ырыттарбыт, улаатан бардарбыт, иһин биир уһуйааммытыгар, иитээччилэрбитигэр киирэн көрсөн ааһабыт ээ. Атын наһаа үчүгэй дьоннук гынар аха олох махтал. Выпускниктар холобура эмиэ оннук кэлэн бардахтара дии. Аха. Онтон бу үбүлүөйдээх сылгыт ити хаамай сүрүн тэрээһинэ хаһан буолуохтааҕый? Ботун ахсынньы 25 күнүгэр аха туох оҥороору олоробут, оннуттан ыалдьыттарбытын, ол тутааччыларбытыттан саҕалаан төрөппүттэрбитигэр тиийэ барыларын ыҥырабыт. Уон чааска биһиги уһуйааммытыгар буолар. Онуттан биһи түгэнинэн туһанаммыт бу биһиэхэ сыһыаннаах детсаппытын туппут дьоннору, төрөппүттэрбитин, оҕолору, үлэһиттэри барыларын кэлэн иһэр бу үбүлүөйдээх Саҥа дьыл иннитигэр арыллыбыппыт. Саамай бу үчүгэй бырааһынньык дии саныыбыт ди оҕолорго бэлэх буолар аһа. Ол иһин ол күҥҥэ арыллыбыппытынан биһи итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна туох баар кэрэни, үчүгэйи, ситиһиини эрэ баҕарабыт барыларыгар. Наһаа үчүгэй. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр, уһуйааҥҥа өссө даҕаны үүнэ-сайда, чэчирии, чэлгийэ турдун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онон бу оҕолор диэн биһиги инники кэскиллэрбит, кэнчээрилэрбит буоллаҕа дии. Онон эһиги маннык курдук үлэни толорор сылдьаргытыгар эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Эһиэхэ махтал. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пииригэр холбонон олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ өссө төгүл үтүө кыһыҥҥы хассарынан буолуохтун. Үүммүт күнү үтүө нү түстэтин, саҕаламмыт күн саҥа саҕахтары арыйдын диэн баҕа санаалаахпыт. Бука барыгытыгар эһиэхэ, ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбитигэр. Онотон өссө биир үлэ-үөрэх күнэ үүннэ, халандаары арыйбыппыт бүгүн ахсынньы сүүрбэһис күнэ. Нэдиэлэ бүтэһик күнэ нэдиэлэ үлэ, үлэ үөрэх бүтэһик күнэ чөл күн буолар. Онтон эһиги күндү көрөөччүлэрбит бу сылбыт түмүктэнэрэ 11 эрэ хонук хаалла. Онон бу күннэри олус диэн туһалаахтык уонна былааннаахтык атаараргытыгар баҕарабыт. Дьэрэ. Онтон Саҥа дьыл сүпсүлгэнэ бэлиэр саҕаламмыт диэн көрөбүт, олох бэһэ киһэ куоракка хаама сырыттым эһэп. Дьон тиэтэйи саарыйы бөҕөтө олох массыына да массыына, дьон сэргэ олох тиэтэйи саарыйы олох били бары бэлэх көрдүүһү дьаллара биллэр. Онотон бастыҥ бэлэх бу биһиги ханаалбытыгар, биһиги биэриибитигэр Эһиги куйаар ситимҥэ ыыппыт илдьиттэргит буолаллар күндү көрөөччүлэр. Биһиги нүөмэрбит тахсан турар экраҥҥа бу нүөмэр олох бэйэҕитигэр һуорунан ылыҥ, дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэҕитин, илдьиттэргитин ыытыҥ. Бу чаас устатыгар ото кыаллар сатанар буоллаҕына биһиги ааҕа сатыахпыт. Аха. Онон бу чаас барылын кылгастык сырдатар эбит буоллахха, хас чөл күн аайы биһиэхэ айар кинигэ кыһата саҥа сонун таһаарыыларын, аахсыйаларын, чэпчэтиилэрин туһунан Кэлэн сырдатааччы, кэпсээччи маныаха эһиги учууталлар, иитээччилэр ордук болҕойуоххутун сөп уонна төрөппүттэр бу бэлэххэ оҕолоргутугар эһиги саҥа дьыллааҕы бэлэххэ хайаатар даҕаны бу билии кинигэтин ыларгытыгар тиэтэйэр туһуттан бу кэпсэтиини көтүппэккэ көрөөрүн диэммит этэбит уонна биэриибит бүтэһигэр биһиги Саха Республикатын үүнэр көлүөнэтин тус сыаллаах пуондатын туһунан кэпсэтиэхпит, онон биэриибитин виолончелли музыкатынан наһаа үчүгэйдик түмүктүөхпүт. Онон бэрт сэргэх бу чааһы биһигинниин эмиэ бииргэ атаарыҥ диэн ыҥырабыт. Бу түгэҥҥэ халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 23-33 градус тымныы буолуоҕа. Илиҥэр улуустарыгар 27-36, соҕуруу улуустарга 18-19, Бүлүү сүнньүнэн 16-25, Өлүөнэ алын тардыытынан 26-35, арҕаа улуустарга 15-17, Халыма Индигир улуустарыгар 24-33, Дьааҥыга 26-37, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 24 уонна 26 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 30 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сүгүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин куоракка 29 итиэннэ 30 градус тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук биһиги халлааммыт күммүт-дьылбыт туруга бүгүҥҥү күннээхи хайда буоларын иһиттибит. Онтон бука бары саҥа күнү көрсөн бараммыт биһиги сарсыарда бүгүн туох сонун баарый диэммит уһуктабыт. Маныаха дьэ үгүс үтүө сонуннары биһиги биир идэлээхтэрбит хомуйдулар, ону бу чааска таһаарыаҕыҥ. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. 2025 сыл республикаҕа дойду көмүскээччитин сылынан биллэрилиннэ. Ил Дархан Айсен Николаев сыл түмүктэрин таһаарар, үүнэр кэмҥэ сайдыы суолларын ыйар үгэс буолбут Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньахха туһаайыыта түмүктэннэ. Быйылгы этии балтараа чаас устата барда. Айсен Николаев республика бары олохтооҕор туһааннаах экономика хайысхатын хабан бэлиэ тосхоллор олохтонуохтара диэн эттэ. Итиэннэ үүнэр сылга Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайыы аҕыһуон сылынан үгүс үлэ барарын бэлиэтээтэ. 13 тыһыынча бэтэрээҥҥэ республикаттан харчынан төлөбүр көрүллүө. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар харчынан көмө 2 миллион солкуобайга диэри үрдүөҕэ. Огдооболорго концлагерь Ленинград блокадатын кыттыылаахтарыгар төлөбүр эмиэ улаатыа. Уонна Ил Дархан көлүөнэлэр ситимнэрин салҕаан бэтэрээннэргэ махтал бэлиэтинэн дойдуга муҥура суох таптал иҥэрэн 2025 сылы дойду көмүскээччитин сылынан биллэрдэ. Дорогие якутяне, друзья, я верю, что наступающий год станет годом славы и гордости за наш народ, за родную республику, за свою страну, великую Россию. Мы еще крепче сплотимся, вместе сделаем все для победы, для процветания Якутии, для счастливой жизни каждого ее жителя. Ил Дархан кэлэр сылга суолталаах туһаайыытын аан дойду Россия бүгүҥҥү балаһыанньатыгар тирэҕирэн саҕалаата. Ол иһигэр байыаннай дьайыыга хоһууннук киирсэр Саха сирин хоһуун дьонугар махтанна. Быйыл биэс байыас герой үрдүк ааты ылбытын бэлиэтээтэ, байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө салҕаныаҕын эттэ. Салгыы Ил Дархан республика социальнай-экономическай олоҕор сайдыытын бары салаатын хабан ырытта. Ис валовай бородуукта үс сыалай үс дэһээтэй бырыһыан улаатта, промышленность аҕыс аҥаар бырыһыан улаатта. Онтон таас чох 4,9 миллион тонна хостонно. Промышленноска 60 тыһыынчаттан тахса киһи үлэлиир, маны таһынан 700 тыһыынча квадратнай метрэ тутуу үлэҕэ киирдэ. Национальнай барылынан икки аҥаар тыһыынчаттан тахса километр усталаах суол оҥоһуллунна, итиэннэ 55 муоста тутулунна. Маны тэҥэ региоҥҥа гаастааһын үлэтэ эмиэ күүскэ барда. Өлүөнэ өрүһү уҥуордуур баараҕай муоста тутуута саҕаланан, кэлэр сылларга салҕаныаҕа. Үүнэр сылга өссө үөрэхтээһиҥҥэ, доруобуйа харыстабылыгар, дьон олоҕун услуобуйатын тупсарыыга үлэ күүскэ тэриллиэҕэ. Саха сирин Арктика зонатыгар транспорт инфраструктуратын сайыннарыыга туһуламмыт Илиҥҥи меридиан диэн бөдөҥ бырайыак үлэтин саҕалаата. Тустаах бырайыак Арктика улуустарыгар таһаҕаһы тиэйиигэ транспорт схематын сайыннарыы, табаардар уонна өҥөлөр сыаналарын чэпчэтиэ. Итиэннэ саҥа үлэ миэстэлэрин таһаарыа. Ол курдук, икки түһүмэххэ арахсан маҥнай 2030 сылга диэри кыһыҥҥы суоллары оҥоруохтара, онтон 31 сылтан 51 сылга диэри төгүрүк сыл айанныыр суоллар оҥоһуллуохтара. Ол курдук бастаан Дьааҥыттан Үөһээ Дьааҥыга диэри Яна региональнай суол тутуутун ыытыахтара. Билигин Арктика суоллара тэрилтэ номнуо бэлэмнэнии үлэтин ыытар. Маны тэҥэ Усть-Куйга Найба хайысхатынан хамыыһыйа чинчийэр сырыыны ыытта. Саха сиринээҕи налог сулууспатын салаата Саҥа дьылы иэһэ суох көрүс диэн аахсыйаны биллэрэр. Ол курдук, бу сыл ахсынньы иккис күнүгэр хамсаабат баайга-дуолга 2023 сыллааҕы нолуок төлөөһүнүн болдьоҕо түмүктэммитэ. Ол кэннэ ахсынньы үһүс күнүттэн саҕалаан төлөммөтөх күн ахсын пеня ааҕыллар. Манан сибээстээн нолуок сулууспатын үлэһиттэрэ төлөммөтөх суумманы суутунан күһэйэн ылыахтарын сөп. Итиэннэ баайы-дуолу былдьыахтарын, суоту сабыахтарын уонна кыраныысса таһыгар тахсыыны хааччахтыахтарын сөбүн санаталлар. Онон налогтарын төлөөбөккө сылдьар дьону төлүүргүтүгэр ыҥырабыт. Саамай табыгастаах ньыманнан буолар налоговай сулууспа сайтыгар личный кабинет налогоплательщика уонна кини мобильнай сыһыарыта налоги ФЛ. Ону таһынан портал госуслуги нөҥүө иэстэргитин эмиэ төлүөххүтүн сөп. Өссө санатыам этэ урбаанньыттарбытыгар фиксированный страховой взностаргытын ахсынньы 31 күнүгэр дылы төлүүргүтүгэр Уонна УСЫН, ол эбэтэр авто-УСЫН-ҥа көһүөхтэрин баҕалаах урбаанньыттарбытын бу сыл бүтүөр дылы уведомлениеларгытын ыытаргытын умнубаккытыгар. Саҥа дьылы иэһэ суох көрсүөххэйиҥ. Киин куоракка бастакы поликлиника иһинэн оҕо хараҕын эмтиир кабинет арыллынна. Тустаах кабинекка 17 саастарыгар диэри оҕолор анал медицинскэй көмөнү ылыахтара. Опыттаах быраастар уонна сиэстэрэлэр харах ыарыыларын аныгы оборудованиелары туһанан эмтиэхтэрэ. Эмтэниини офтальмолог быраас аныыр, манна оҕо көрөрүн бэрэбиэркэлиир анал диагностиканы ыыталлар. Билэтир буоллахха, кабинет доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн итиэннэ Саха сиригэр оҕо саас дойдуга дьиэ кэргэн сылларын иитинэн арыллынна. Кырачаан пациеннары Свердлов уулуссатын үс дроп биир дьиэтигэр көрөллөр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Күнү көрөөччүлэрбит араас бырааһынньыктарга дьылыбы көрсүһүүгэ эбэтэр ханнык эмит суолталаах тэрээһиҥҥэ кыттарга онно сөптөөх барсар таҥастаах буолар ирдэнэр. Оттон оннук тэрээһиннэр субу-субу ыытыллар буоланнар сырыы аайы таҥас атыылаһар, тиктэрэр табыгаһа суох диэн үгүс дьон бэлиэтиир. Маннык түгэҥҥэ биһиэхэ Арина таҥас уларсар ааҕыныстыба көмө буолуон сөп. Күндү көрөөччүлэр, кэлэр материалга бу туһунан сиһилии көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин куораппыт хабыллар хаба ортотугар Арина таҥас улассар аҕыанстыбаҕа кэлэн турабыт. Бу аҕыанстыбаттан эһиги саҥа дьыллааҕы маскарадтары улассыаххытын сөп, ону таһынан олох ханнык баҕар түгэнигэр кэтиллэр араас көстүүмнэри, ырбаахылары эмиэ булуоххутун сөп. Октябрьскай уулусса 16 дробь икки нүөмэрдээх дьиэтигэр Арина таҥас уларсар аҕынстыбата үлэлии турар. Таҥас-сап эгэлгэтэ дьэ чахчы манна баар. Сиэр быһыытынан биирдэ кэтиллэр таҥаһы уларсык ылаллар. Холобура биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ араас күрэххэ кыттаары көстүүмнэри, ырбаахылары уонна үгүһүн Саҥа дьыллааҕы маасканы. Бу оруннаах. Иккистээн кэтиллибэт таҥаска ороскуотурбат курдук бу табыгастаах ньыма. Биһи бу Арина диэн агентство бастакытын кэллибит. мероприятиебытыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол онно WhatsApp группаттан истэммит, билэммит манна классический костюм арааһа элбэх симмит манна кэллибит. Төһө элбэх выбор баар эбитий? Элбэх эбит. Уонна буллана олох хаҥалар иин бааллар эбитин билиитии көрдүм. Онно классическай да баар, клетка да баар, холобура бу блестящийдэр да бааллар араас баар эбит. Билэппиккэ маскарааттан хаалаан классическай түтүөр. Аҕынстыба иһигэр ахсаана биллибэт кэрэттэн кэрэ ырбаахылар, араас быһыылаах көстүүмнэр бааллар. Ол курдук эр дьоҥҥо 66 размерга диэри, оттон кэрэ аҥардарга 56-ка диэри таҥас-сап эгэлгэтэ. Саҥа дьыллааҕы мааскалар сылтан сыл тупсан, киэркэйэн киирэ тураллар. Кыралыын да, улаханныын да оскуола утренниктарыгар, үлэҕит бырааһынньыгар баҕарбыт, сөбүлүү көрбүт таҥаскытын хайаан да булуоххут. Билигин грузинскай таҥаһы тигэ олоробун. Бу буоллаҕына коллективнай заявка эрдэттэн ый инниттэн, ый аҥаар инниттэн заявка түһэрэллэр. Оччоҕуна биһиги эрдэттэн маннык костюмнары тигэттиибит. Быйыл элбэх национальнай костюмнары тигэттээтибит. Холобура бу грузинскай таҥастары тиктибит, элбэх хотугулуу таҥастары иҥин тиктибит. Биһиги үксэ оҕо уһуйаанын кытары үлэлиибит уонна оскуолалары кытары. Быйыл элбэх коллективнай уларсыы элбээтэ. Бу саҥа дьылбытыгар утренниктарга элбэх саҥа көстүүмнэри тиктибит, бэлэмнээтибит, оҥордубут. Ахсынньы ый саҕаланыттан көстүүм урдарааһыннара саҕаламмыттара. Түгэнинэн туһанаммыт биһигини талбыт клиеннарбытыгар махтанабыт, кэлэн иһэр саҥа дьылын эҕэрдэлиибит, барыта бырааһынньыккыт үчүгэй баайдык аастын. Уонна өссө даҕаны бу эһиги баар буолаҥҥыт биһиги маннык сайда, улаата, кэҥии турабыт. Үгүс таҥас бэйэ тигиитэ, Саҥа дьыллааҕы үчүгэй хаачыстыбалаах, кэрэ көстүүлээх ураты таҥастары Аринаттан уларсарга тиэтэйиҥ. Айыына Егорова, Артем Алексеев, Николай Жирков Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү кырачаан көрөөччүлэрбит, күндү төрөппүттэр саамай кэтэһиилээх, алыптаах, аптаах бырааһынньыгы, саргылаах Саҥа дьылы көрсө эһиэхэ анаан бу курдук тооку оҕо саамай сөбүлээбит дьоруойа оонньуур быһыытынан атыыга таҕыста. Маны эһиги Сказка Бэйби диэн маҕаһыыттан тиийэн атыылаһыаххытын, оҕолоргутугар күндү бэлэх оҥоруоххутун сөп. Онон дьэ, күндү көрөөччүлэрбит эһиги Тооку оҕо каналын кытта күннэтэ бииргэ буолаҥҥыт оҕолоргутугар сахалыы ойуулуктары көрдөрүн диэммит этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит Нам улууһуттан олус үчүгэй үтүө сонун кэллэ. Ол курдук театры төрүттээбит киһинэн олус талааннаах, элбэх сонун идиэйэлэрдээх Саха Республикатын норуотун маастара Зинаида Понохова буолар. Кэрэни айа-тута сылдьар Понохова Зинаида буолар. Кэрэни тута айа сылдьар колледж сонунуттан Нюргиана Романова сырдатар. Устудьуон кыргыттар аан маҥнай сыанаҕа тахсыылара 1989 сыллаах этэ. Ол кэннэ үгүс көлүөнэ колледж иһинэн тэриллибит Сардаана муода тыйаатырыгар уһуйуллан тахсыбыта. Муода искусствота тута биһирэнэн, саҥаттан саҥа таҥас-сап, эдэр талааннар тахсан испиттэрэ. Театр үлэтэ үгүс конкурстарга, гастролларга, тас дойдуларга тиийэ кыттан, аата-ахсаана биллибэт үгүс ситиһии, кыайыы-хотуу кэлбитэ, дьон кутун-сүрүн туппуттара. Тыйаатыры төрүттээбит Зинаида Панохова айар үлэтин саҕалыырыгар Сардаана сибэкки кыыс оҕо тыллыыта диэнинэн сиэттэрэн, бу нарын-намчы аатынан сүрэхтээбит. Ол саҕана барыта сонун, саҥа да буоллар Зинаида Дмитриевна кыыс оҕо обраһын хараҕар ойуулаан көрөн, сыанаҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ туттуу-хаптыы элеменнэрин хайдах сатанарынан үөрэтэн, интириэһи үөскэтэн чочуйан саҕалаабыт. Аан бастаан кыргыттарбын олох бэйэм ыстадьым кабинеттан көрөммүн эн эн кастинен билбэппин баача бэйэм билбэппин хайдах хаамтарарбын да билбэппин илиибин үлэлиирдим манна сөп оны кабинеттан сылдьан столовойга бара сылдьан быҥа ханнары көрбүт кыргыттарбы предлагайдыыбын оҕолор орохто куттанна сөбүлэспэттэр орохтор была сразу сөбүлэһэллэр сөп онтон где-то где-то на второй на третий год кастинныр буолбутум кыргыттар хадан элбэх оҕо баҕаран киирэн барбыта олун кастинг буолсун гылар уже бэйэлэр кэлэр буоламмыт Онтон кастинг буолбута. Ол саҕана хата телевизор кэннэ оннук маннык диэн суох этэ мин салайарым саҕана. Ханна да көстүбэт олун турама bir кыыс маннык туттуохтаах маннык асаҥкалаах буолуохтаах манту бэйэм испэр хайдах туора баар быһыылаах уруккуттан. Олуун кайдар ондук диэн бэйэм кыргыта бэйэн этэлэр. Зинаида Дмитриевна работала руками дииллэр. Илиибинэ олох хатан батааманнык кынымын хатан дааманнык кын үчүгэй деманнык илиибинэн наһаа туохтур үлэлиир этим. Онно даже бастакы кыргыттар оннук үчүгэй диэн хаалбыттар. Кинигэ кытары үлүбүттэр этэ. Так хорошо работала руками диэн этэ кинилэр кинилэр. Театрын оту пьесалыы тоҕо диэн сөп. Биһиги именно бу сахалыыга барбыппыт. Бу сахалы таҥаспытын пропагандалаан, стилизация диэни били стилизация мин көспүтүм диye. Бастан традиционный аҕалаабытым, онтон стилизация бардаҕым диye. Ол аты күннэтэ кэтэр таҥас, маны күннэтэ кэттиннэр диэммин. Олун тура мин аны баччаҥан билигин. Оны били колледж бэйэт поддержкалыр була биһигини ханна барарбыты хаана туппат, массыына биэрэр, гына оннук баран истэхпит дии. Ол кэннэ атын үөрэх тэрилтэлэригэр, оройуоннарга, оскуолаларга театрдар тэриллэн барбыттара диэн Зинаида Дмитриевна ахтар. Колледж истиэнэлэрэ бу 35 сыл тухары кыыс оҕо кэрэҕэ тардыһыытын, үүнэн-сайдан тахсыытын иитэн-үөрэтэн кэллэ. Бу тыйаатыртан куорсун анньынан тахсыбыт выпускник үгүс, олортон биирдэстэрэ художник-модельер Дора Махардырова бу күн коллекцияларын көрдөрдө. Театр бастакы хараҥаччыта Дана Карамзина билигин Марха бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын технологияҕа учуутала. Кини бэйэтин оскуолатыгар эмиэ театр арынан айар үлэ үөһүгэр сылдьар. Сардаана коллекциябытын албыппыт. Анаан-минээн Черно-белый вальс диэн коллекция уонна Движение первых диэн коллекция кыргыттар бэйэлэрэ тикпит коллекцияларынан кэллибит. Зинаида Дмитриевна куруук көмөлөһөр, өйүүр, ыҥырар конкурстарга араас тохтор жюри буолун, эксперт буоллун. Театр билиҥҥи салайааччыта Надежда Стручкова, кэрэни иҥэрбит, уһуйбут уһуйааччыта Зинаида Дмитриевна дьаныардаах үлэтин салҕаан, кэм-кэрдии тэтимин тутуһан үлэлии-хамсыы сылдьар ыччаттар дипломнай үлэлэрэ киэҥ эйгэҕэ тахсаллар. Күн аайы кастинг ытабыт, бастакы курстарга Уонна сылын аайы бile маннык иккилии коллекцияны таһаарабыт. Ол элбэх күрэхтэргэ кыттабыт, республиканскай буоллун, всероссийскай буоллун, улуснай даҕаны. Сахалыы таҥаһа биһи пропагандалыыбыт, стилизованнай да буоллун, традиционнай эмиэ Зинаида интернеттан үөрэнэммит традицияны эмиэ тутуһабыт. Зинаида Панохова үгүс сыллаах айар үлэтэ, элбэх сыллаах толкуйа, дьоҕура үрдүк сыанаттан көһүннэ. Араас истииллээх таҥас-сап, оҥоһуктар, киэргэллэр кэрэхсэттилэр. Кэрэ эйгэтин үрдүк чыпчаала, культура, искусство түһүлгэтэ олохтонон, театр оҕолоро, выпускниктар биир идэлээхтэрэ үтүө киһиэхэ махтаннылар. Юрген Романова, Иннокентий Крошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Бырааһынньыкка киһи Сэрэхтээх буолуохтаах. Холобур, уокка холбонор тэриллэртэн. Баһаар сүрүннээн туохтан тахсарый уонна тугу тутуһуохтаахпытый? Бырааһынньык иннэ быыһыыр сулууспа араас нэһилиэнньэҕэ, нэһилиэнньэ араҥатыгар сэрэтэр үлэлэри ыытар. Бу туһунан биһиги биириллээхпит Дьулус Иванов сырдатар. Саҥа дьыл сүпсүлгэнэ Сахабыт сирин киин куоратыгар. Республика араас улуустарыттан дьон умайар, сандаарар саҥа дьыллааҕы киэргэллэрэ атыылаһа кэлэр. Ким бэлэх, ким дьиэ, тэрилтэ киэргэтиитигэр түбүгүрэр, Онон үксүн бу кэмҥэ маҕаһыыннарга киһи элбиир. Саҥа дьыл харыйата уонна гирляндата суох сатаммат курдук. Онон ыал аайы араас уотунан дьиримниир кыра лаампалардаах гирлянда тохсунньу ортотугар диэри сандаарыа. Маныаха хаачыстыбалаах уонна анал сертификаттаах эрэ гирлянданы атыылаһыҥ диэн сүбэлиибит. Саҥа дьыл кэмигэр сыл аайы баһаар ахсаана уонна хорумньута улаатар туруктаах диэн бэлиэтэнэр. Бу кэннэ тахсар баһаардар сүрүн биричиинэтэ электрическэй иитэр прибордары, маһынан оттуллар олорор дьиэлэр уонна гаражтар, баанньыктар оһохторун сыыһа оҥоруута эбэтэр сыыһа туттуута буолар. Сүрүн болҕомтону гирлянданы атлаһаргытыгар маннык сертификаттаах буоларын көрөөрүҥ. Ону таһынан гирляндаҕа техническэй характеристикалаах буолуохтаах уонна хайдах туһаныллар инструкцията баар буолуохтаах. Онон саамай аччаабыта инструкциялаах эрэ гирлянданы ылыахтаахпыт. Холобур, ырыынактан эбэтэр куйаар ситимин нөҥүө ылбыт гирляндаҕыт туох да кумааҕыта суох буоллаҕына, туттубат ордук. Тоҕо диэтэххэ, кини анал тургутууну ааспатаҕын ааһан, хайдах материалтан оҥоһуллубута биллибэт. Онон түргэнник итийэн, алдьанан, бэл диэтэр, умайар кутталлаах. Харыйаны, гирлянданы уһун кэмҥэ күнү быһа холбуур буоллаххытына, үчүгэй ирдэбиллэргэ эппиэттиир фильтрдары, удлинителлэри уонна автомат предохранителлэрин эрэ туһаныҥ. Электрическэй прибордаргыт электропровод, розетка алдьаныылаах буоллаҕына уларытын. Кыра оҕолору көрүүтэ-истиитэ суох дьиэҕэ хаалларымаҥ, оҕо илиитэ тиийэр, көстөр сиргэ испиискэни, зажигалканы уурумаҥ. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһун, Саҥа дьылы этэҥҥэ көрсүн, алдьархай буолар түгэнигэр баһаары утары сулууспа нүөмэрин умнуман, 01 101 112. Саҥа дьылга дьон үөрүү-көтүү кэмигэр судургу да быраабылалары умналлар. Умайар киэргэли ититэр оһох аттыгар холбоомоҥ, салюту мээнэ дьиэ таһыгар ытымаҥ, уот барар линиятын болҕойуохха наада. Урукку сыллары кытта тэҥниир буоллахха, Саҥа дьылга баһаар тахсар сүрүн төрүөтүнэн табах-тааһын буолар. Быыһыр сулууспа иһитиннэрбитинэн үгүстүк гаражка уонна баанньыкка уот күөдьүйэр. Бу табаҕы ситэ умулларбакка быраҕыыттан уонна болҕомтото суохтан тахсар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, Саҥа дьылы туох да алдьархайа суох көрсөр туһугар судургу быраабылалары тутуһуҥ, алдьархай ааннаабатын үтүө сыл аҕаланнын. Дьулус Иванов, Евгений Рязанскай, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы барабыт. Ол курдук, Мээх Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр үлэлиир Экодом тэрилтэ 2001 сыллаахтан тэриллэн, сип панеллэри кэлин пенополистирол оҥорор буолбуттара. Оттон быйылгаттан аныгы үйэ аныгы матырыйаалын сэндвич панелин оҥорон саҕалаатылар. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Николай Аржаков салайааччылаах Экодом тэрилтэ Аллараа Бэстээххэ оҥорон таһаарар сыахха тэриллэн үлэлээбитэ бэһис сыла. Сип панели итиэннэ пенополистирол оҥорон таһаараллар. Онтон быйылгаттан эбии сэндвич панеллары оҥорон саҕалаатылар. Ол курдук биһиги бу стеновой сэндвич панеллэр оҥорон буоллубут уонна кровельнай сэндвич панеллэр оҥорон буоллубут. Чуолаан бу биһиги Сахабыт сирин илин эҥэр улуустарыгар уонна бу Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэктэригэр, бөһүөлэктэригэр бу биһиги бу маннык продукцияны хамаҕатык тутталлар гаражтарга, складтарга, маҕаһыыннарга, кафеларга туттуллар материалы уонна бу миэстэтигэр олохтоох сиргэ илин эҥэргэ оҥорор буолан буоллубут диэххэ наада. Сип панель уонна сэндвич панель ис тутулун пенополистиролу манна сыахха тута оҥороллор. Былырыын Кытай дойдутуттан сэндвич панели оҥорор анал оборудованиены атыылаһан аҕалан бэйэлэрэ таҥан, үлэлэтэн саҕалаатылар. Былырыын ҥаттан саҕалааммыт сэндвич оборудованиетын аҕалбыппыт. Кытай куораттан бэйэбит бараммыт Николай Ивановичтыын Уонна аҕаламмыт бу сылы быһа настройкалаан, хайаан, итэҕэһин ситэрэн, оннук-маннык туоҕа ымпыга-чымпыга элбэх эбит. Инньэ гынан өр баҕайы настройкалаатыбыт. Уонна дьэ саҥа саҕалааммыт Бу үлэҕэ киллэрэммит сакаас хомуйан эрэбит. Николай Аржаков улууска биир бастыҥ предприниматель, бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын көҕүлээн дьарыктанар. Бу кэнники кэмҥэ тутуу материала мас игин сыаната ыараан, бу маннык материалы уопсайынан гараж игин туттуутугар хаһаайыстыбаҕа чааһынай дьоннор даҕаны буоллун, производственнай даҕаны улахан массыыналар гараж игин оҥостоллоругар туттар буоллулар. Ол иһин потребноһа улахан. Бу курдук Аллараа Бэстээххэ миэстэтигэр аныгы матырыйааллары бэйэ оҥорон таһаарар Экодом тэрилтэтэ сылы эргиччи сакаас киирэринэн үлэлииллэр. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Аллараа Бэстээх. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2024 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр, тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Киэһэ 4 чаастан финалистар кэнсиэртэрэ, этэҥар чаастан бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома. Билиэттэри сахаконцерт.ру сайтан Опера уонна балет театрын, Киин киинэ театрын, Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтин каасларыттан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ! Тохсунньу төрдүс күнүгэр ааһан эрэр сыл бастыҥ ырыалара Үрдэл музыкальнай бириэмийэни тутуохтара. 11 төгүлүн туттарыллар саха ырыатын бириэмийэтэ Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрыгар буолуоҕа. Билиэттери Центральнай киинэ театрын, Өксөкүлээх аатынан киин опера уонна балет театрын кассаларыттан эбэтэр Саха концерт сайтан атыылаһыахха сөп. Бириэмийэ куоластааһынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньа телеграммыгар ыытыллар. Телеграмҥа дьэ хайдах куоластыыбыт? Ол курдук сөбүлээбит ырыаҕыт постугар сүрэҕи баттыыгыт, ким элбэх сүрэҕи ылбыт, ол кыайыылаах тахсыаҕа. Түмүгү тохсунньу төрдүс күнүгэр Үрдэл 2024 национальнай музыкальнай бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэригэр-туомугар этиэхтэрэ. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин күндү көрөөччүлэрбит куоттарыман, онон Үрдэл национальнай бириэмийэтин кэнсиэрин эһиги тиийэн сэргэхтик саҥа дьылгытын көрсөр туһуттан көрүөххүтүн сөп. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера Нобеле театра Үрдэл бириэмийэ. Үтүө хасырданнан Саха сирэ информационнай бириини көрөҕүт. Киин куоракка Арктика сайдыытын министиэристибэтин уопсастыбаннай сэбиэтэ уонна коллегията быйылгы сыл түмүгүн таһаарар мунньах ыытта. Тэрээһиҥҥэ биэдимстибэ сүрүн судаарыстыбаннай бырагырааммалары дьүүллэстилэр итиэннэ ураты болҕомтону оҕо саас сылын чэрчитинэн ыытыллыбыт тэрээһиннэргэ уурдулар. Ол курдук, Дети Арктики федеральнай бырайыагы ырыттылар, санатар буоллахха, тустаах барыл көмөтүнэн 13 Арктика улууһуттан 179 оҕо Краснодарскай кыраайга сынньанан кэлбиттэрэ. Маны тэҥэ мунньахха эһиилги сыл былаанын торумнаатылар. Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгин сүрүн оскуолата быйыл аҕыһуон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү күн туругунан үөрэх тэрилтэтэ 30 үөрэнээччилээх, онтон уһуйааныгар 14 иитиллээччи сылдьар. Били күн араас сылларга үлэлээн үөрэнэн ааспыт дьон истиҥ-иһирэх көрсүһүүгэ кэлэн аһаҕас уруоктарга, быыстапкаларга сырытта. Биир сүрүн тэрээһин оскуола агро хайысхатын сайыннарыы тиэмэтин тула төгүрүк остуол ыыттылар. Манна Арктическай судаарыстыбаннай агротехнологическай үөрэх кыһатын учуонайдара уонна профессордара кытыннылар. АГАТУ учуонайдара кэлэн үлэлэһэ дьаллар, кинилэргэ двухстороннее соглашение түһэристибит, взаимодействие туһунан. Элбэх буолла, биэйиппиппит, билиҥҥи туругунан түөрт атыырдаахпыт, уонна биэлэрдээхпит. Сайын аайы кымыс ыыбыт уонна улууспут ыһыаҕын онон кымыһынан хааччыйабыт. Иккитинчи бэйэ сылтан оскуолабыт тутуу таһааланыахтаах, иккитинчи балтыһылга киирэбит диэн эрэллээхпит. Билиҥҥи туругунан оскуолабыт симир документ документа сметный проект оҥоһуллан турар, үбэ хаччыта төлөнөн турар. Россияҕа дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас уонна Чурапчы улууһугар ыал саргытын сылын чэрчитинэн улуустааҕы сылы түмүктүүр дьиэ кэргэн форума ыытылынна. Манна барыта 17 нэһилиэктэн 218 киһи көхтөөхтүк кытынна. Форум уопсайа сэттэ балаһаакканнан үлэлээтэ. Манна хас биирдии хайысхаҕа холобур буолар дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ туспа көрүүлэрин, ньымаларын, тус уопуттарын үллэһиннилэр. Маны тэҥэ улуус бастыҥ ыалларыгар махтал суруктары, наҕараадалары туттардылар. Ыал саргытын сылынан сыл устата ыытыллыбыт күрэх кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Алта конкурс быйыл кыһыл устата ыытыллыбыта. Дьарыктаах дьоһун ыал, силистээх сис ыал, чөл куттаах ыал, ааҕар саха сайдам ыала, тэрээһиннээх ыччат ыал уонна чөл куттаах ыал диэн. Түөрт хайысхаҕа резолюция сурулунна. Ити резолюцияны дьэ биһиги киэҥник тарҕатыахпыт хас биирдии нэһилиэгинэн, тэрилтэлэринэн уонна Сыл устата ити индикатор 13 индикатордарбытыгар өссө бу форум резолюциялара киириэхтэрэ уонна хайаан даҕаны квартал аайы эмиэ түмүгү таһаараммыт ырытыахпыт. Хаҥалас улууһугар Кыргызстан Республикатын киин куоратыгар Бишкекка буолан ааспыт мас тардыһыыга аан дойду чемпионатын кыайыылаахтарын уонна призердарын чиэстээтилэр. Хаҥалас улууһун спортсменнара бу улахан күрэхтэһиигэ үс кыһыл, биир үрүҥ көмүс уонна үс боруонса мэтээллэри ылары ситистилэр. Саха сирин мадьыҥаларыгар күрэстэһии олус күүстээҕэ. Аан дойду чемпионатыгар барыта 200 спортсмен Хүрбэ тас дойду судаарыстыбаларыттан кыттыбыттара. Санаттахха, аныгыскы аан дойду чемпионата Монголия Народнай Республикатыгар ыытыллыа. Атын да дойдулар үчүгэй туохтары көрдүлэр, көрдөрдүлэр. Монголлар, туохтар, узбектар уонна казахтар уонна туохтар словактар бааллара дьаҕа күүстээх. Онтон хайдыы баран иһэр диибин дии саныыбын. Маннык конкуренция иһин биир мантан өссө улаатыы дии саныыбын. Оччоҕуна эрэ били биһи туохпут мас тардыыбыт хайдыбыт диэн буолуохтаах. Өссө өссө даҕаны атын дойдулар мантан кэнники хайыахтара дии саныыбын. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри. Саҥа көрөөччүлэригэр сүтүгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Биһиги буоллаҕына куйаар ситимҥэ кэлбит эҕэрдэлэрбитигэр киирэбит. Күндү эһээбитин Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин ытыктабылынан сылдьар кырдьаҕаһын Василий Васильевич Иванову ааспыт төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу-саргыны, ыарыы алласпатын, курус санаа арыаллаабатын, куруутун күлэ-үөрэ сылдьыҥ, таптыыбыт, ахтабыт, муоматтан сиэниҥ, хос сиэниҥ диэн суруйаллар. Чэй бу ардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт. Онтон дьэ бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ улуустан киирбит үгүс материаллар элбэхтэр. Олортон билигин Сунтаар улууһун материалыттан сонунуттан истиэҕиҥ, көрүөҕүҥ. Ол курдук Сунтаарга быйыл иккис төгүлүн муниципальнай тэриллиилэр бэстибээллэрэ ыытылынна. Манна биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Көрүөҕүҥ. Бу күннэргэ спорт оскуола манеһыгар спортивнай күрэстэр тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Оттон дьэ бу сырыыга дьаһалта үлэһиттэрэ түмүстүлэр. Сунтаар улууһугар 26 нэһилиэк баар нэһилиэнньэ туруктаах, нус-хас олохтоох буоларын туһугар олохтоох дьаһалта үлэһиттэрэ күннэтэ түбүгүрэллэр. Кинилэр биир сомоҕо буолалларын ситиһэргэ, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн инникитин ситиһиилээхтик үлэлииллэригэр араас хайысхаҕа күрэхтэр, тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу сырыыга спорт бэстибээлигэр көрүстүлэр. Бу фестивале тоһун таарыллыгар ыытыллыбыта иккис сыла. Былыр ымаллаан ото бэйэн итэрилли дойдубутугар сүүрбэ юбилейный тэрээһиҥ ото чаччытынан киирэн ыыппыппыт. Бу фестивале быйыл буолла то бу фестивальбытын өргүтэн ылына ыытыахха диэн коллегалар этиилэрин ылынаммыт ыыттыбыт. Уйу балта нэһилиэк бары тэҥҥэ тэбистэҥҥэ хайдан үлэлээн хамсаан бардахпытына улууспут уже биир бастыҥ улуус буолуо этэ диэн тута ыаллаах оруктаах ыытыллар. Нэһилиэк баһылыктара, специалистара спорт араас көрүҥнэригэр күөн көрүстүлэр. Киһини толкуйдатар, өйү сааһылыыр остуол оонньууларыгар уонна эти-сиини чэбдигирдэр сүүрүүлээх күрэхтэргэ куоталастылар. Вместе мы сила диэн. Биһи бары бииргэ табаарыстаһабыт, опыт атастаһабыт, уонна тонну бэйэ-бэйэбитин кытта билсэбит, тоҕо диэтэххэ һылтан һыл отон атын да үлэһиттэр кэлэллэр. Бу контора үлэһиттэрэ үксүн олоруу үлэтигэр үлэлиибит, нэһилиэнньэни кытта үлэлээн, онон сибээстээн бу маннык спортка хамсаныылаах күрэхтэһиилэри кытта бу олус туһалаах дии саныыбын. Спорт чэгиэн-чэбдик, чөл олох тирэҕэ буолар. Онон маннык тэрээһин дьону спорка көҕүлүүр сыаллаах ыытыллар. Кэрэхсэнэрэ диэн бу бэстибээлгэ бары нэһилиэктэр туора турбакка көхтөөхтүк кытталлар. Биһи баһылыктарбыт культурнай да буоллун, спортивнай да күрэхтэргэ көхтөөхтүк кытталлар диэххэ наада уонна ситиилээхтик кытталлар. Курдук спортивнай көрүҥнэргэ нэһилиэктэринэн ыытыллар республика үрдүнэн күрэхтэргэ эмиэ биһи нэһилиэктэрбит Кутана кутук нэһилиэк бэйэтигин баран кыттыыны элбэхтик ылан турардаахтар уонна кыайыылаах буолан кэлбиттэрэ. Спорду өрө тутуҥ, саҥа күнү үөрэ көрсүҥ. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов. Күндү көрөөччүлэрбит, чөл күн аайы биһиги хаһан даҕаны кэспэт үгэстээхпит. Ол курдук, ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах, оттон кинигэлиин доҕордостоххо, биһиги хайаан даҕаны сайдыы тэтиминэн эрэллээхтик хардыылыыбыт. Ол курдук, айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыылара биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт буолар. Ол курдук, айар кинигэ кыһатын пиар салаатын менеджерэ Виктория Бестинова бу сарда студияҕа ыалдьытыы кэллэ. Үтүө сарда. Үтүө сарданан күндү Саха сирин олохтоохтору эмиэ эһиини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан тиитик истиник эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт айар национальнай кинигэ кыһатын аатыттан эһиэхэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, кэлэр сыл га эһиги сайдыыны саҕар айар кыһаны кытта эмиэ үүнүн, сайдын, кинигэтэ ааҕын, билиигитин хаҥатын, саҥарар саҥаҕытын тупсарын диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ дьэ оттон бу сыл олус ситиһиилээх, кэккэ ситиһиилэрдээх буолла. Ол туһунан кэлэр биэриигэ биһиги салайааччыбыт эмиэ кэпсиэҕэ. Онтон мин буллаҕына бу улахан атын эмиэ иһитиннэриилээх кэлэн олоробун диэхэ, биһиэхэ икки саҥа филиалланныбыт. Куорат үрдүнэн уопсайа уонча биһи филиаллаахпыт. Онуоха буллаҕына өссө эбии икки улахан атыы-эргиэн кииннэригэр биһиги арылынныбыт. Ол курдук ЦУМ атыы-эргиэн иккис этээһигэр ити олохтоох оҥорон таһаарар урбаанньыттар уонна компаниялар иккис этээскэ бааллар дии. Ол онно биһиги эмиэ айар национальнай кинигэ кыһата арылынна. Ону таһынан өссө биир иккис филиалбыт эмиэ куораппыт килбэйэр киинигэр Туймаада атыы киинигэр эмиэ үһүс этээһигэр эмиэ арылынныбыт. Онно биһиги оҥорон таһаарар бородууксуйабыт, кинигэлэрбит дьэ барыта онно бааллар. Онон билигин оттон бары чугас дьоммутугар бэлэх көдьүү сылдьар буолуохтаахпыт. Ол онно ити атыы-эргиэн кииннэригэр кэллэхэтинэ биһиэхэ эмэ өҥөйөн аһарар буолаарын. Холобура, онно биһиги бу маннык саҥа дьыллааҕы бэлэх бокстары бэлэмнээтибит. Манна холобура бу фартуктар, сахалыы мармеладтар, чэй, мүөт киирэ сылдьаллар. Бу шкатулка, кинигэ гоххотун сөп дии. Онно тиийэҥҥит эһиги иһинээҕитин бээҕит талыаххытын сөп. Тугу кимиэхэ тугу бэлэхтииргитинэн буллаҕа дии. Холобура, бу манна еще баа кинигэлэр эмиэ бааллар. Бата бат хорупкаҕа батар буоллахтара дии. Биир бокс саҥата төһөн буоларый? Тыһыынчаттан саҕаланаллар, 1005 мөһөөх, онно холобура иһиттэн көрөн бэҕэт угар эбитэр холобура тугар көҕүрэтэр. Бэйэбит эмиэ хомуйуохпутун сөп. Бэҕэт эмиэ хойу. Сыаната удамыр эбит. Оннук аха. То кинигэ бэйэтэ оттон эмиэ санатар чэпчэки буоллаҕа дии, онно холобура эбии эһиги мүөт, бу чэй уган биэрдэххитинэ дьэ олус үчүгэй биттээх бэлэх буолар һэ. Биһиэхэ саҥа таһаарыыга бу маннык наһаа үчүгэй умайар көмүлүөк уот кэлбитэ, маны буоллаҕына бу батареянан да барар уонна буоллаҕына уокка эмиэ холбонор. Бу батареята суох, а так уокка холбонноҕуна эмиэ барар буоллаҕа дии. Сөп. Ону таһынан тон кинигэлэрбит эмиэ тиһигин быспакка тахсаллар. Холобура, бу кырачааннарбытыгар бу маннык интэриэһинэй кинигэ таҕыста. Бу буллаҕына наклейка һэ. Наклейкалар манна туох маны барытын дьэ сыһыардахтарына бу нүөмэрдээх ти үчүгэй баҕайы остуоруйалар тахсан кэлэллэр. Остуоруйа сюжета тахсан кэлэр. Аппликация, пазл уонна плакат диэн. Бу мантыката бүтэрэн баран плакат быһыытынан ыйаан кээһиэн сөп. Хөп, ону таһынан буоллаҕына бу өссө биир сабыс-саҥа буруолуу сылдьар кинигэбитин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу фэнтези остуоруйа оҕолорго экологическай билиини иҥэрэр, эмиэ били сахалыы тыыннаах саһарҕа хоптот саһарҕа хоптотун мүччүргэннээх сырыылара диэн олус үчүгэй халыҥ, эттээх-сииннээх бу остуоруйа эмиэ таҕыста. Аны дьэ эмиэ холобура мин икки оҕолоохпун дии кинилэргэ оҕолорбор утуйаары сыттахтарына куруутун сахалыы остуоруйаны кэпсиибин. Онно бу сахалыы тыллаах кинигэ биһиэхэ төрөппүттэргэ улахан көмө буолар. Ырыйа баттаатын даҕаны тута ааҕан киирэн бараҕын, тылбаастыы олорбоккун. Оннук буоллаҕа дии. Чэ, уоннаттан Саҥа дьыллааҕы чэпчэтиилэргит, аахсыйаларгыт өссө даҕаны буола тураллар дии. Оннук аһа. Биһиэхэ ааспыккаттан эмиэ кэпсээн аһарбыттара буолуо. 3000-ттан үөһээ атылаһар түгэннэригэр кинилэр туох онньууга кытталлар дии. Онно булааны сүрүн бириистэр 100 тыһыынча, 50 тыһыынча уонна 25 тыһыынча солкуобай уу хаччынан ылыахтарын сөп. Ону таһынан араас эмиэ сыаналаах бириистэр бааллар. Биһи партнердарбытыттан Саха театр, уруу били Симэх маҕаһыына, ону таһынан Кардиолайф диэн клиникэ, Гравитация диэн оонньуу туга оонньуу батутнай центра буллаҕа дии бааллар. Онно онон эһиги холобура бу дьоҥҥутугар бэлэх ылан бараҥҥыт өссө оонньууга кыттаҥҥыт сыаналаах бирииһи сүүйүөххүтүн сөп. Үчүгэй. Саҥа дьылга наһаа үчүгэй бэлэх буолсугун Ыалга ыйын ыалдьыттыы тиийдэххэ. Бу аҥардас хоруопката даҕаны дии сахалыы бу туох туйас курдук дии. Ити буллаҕына мармеладтар. Чэйдээх. Чэйдээх, аха. Ити мармелад наһаа үчүгэй амтанаах быһыта кэлэр дии. Олох былыргы били мармелад Ыраахтан кэлэр. Ыраахтан Өссө үөрэ ото эмиэ баар эбит дии. Үөрэ ото баар. Дьиэни ыраастыырга. Оннук, аха. Биһиэхэ араас оттор эмиэ элбэхтэр. Мүөттэрбит ти барыта бу эмиэ олохтоох оҥорон таһаарар Бэйэбит киэммит. урбаанньыттарбыт мүөттэрэ буолар. Онон биһи Саха сиригэр үүммүт үүнээйилэргэ сылдьыбыт ити тигээйилэрбит туох мүөттэрэ быдан туһалаах дииллэр дии доруобуйаҕа. Онон хас биирдии киһиэхэ биһиэхэ бэлэх булуохха сөп, оҕоттон саҕалаан кырдьаҕас киһиэхэ дылы. Оннук эбит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр биэти эһиги күндү бу чугас дьоҥҥутугар бэлэх уунаҥҥыт саргылаах саҥа дьылынан айар кинигэ кыһатыттан тиийэн бу курдук араас бэлэхтэри ылыаххытын сөп. Виктория бүгүн сырда кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт, тиһилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Тостан оҥоһуллар иһит. Туһатын кинини көрүү-истии туһунан кэпсэтэбит. Өбүгэлэрбит үүтү кутаннар хас да күҥҥэ аһатан, дьиппинитэн ынах ыырга, уу баһарга тутталлар эбит. Ийэм быллаанан туоһунан кырыйан үлэс оҥорор этэ. Сүөгэйгэ ол туоһун буһарач. Арыы туох да буолбат. Буортуйбат. Олох буортуйбат. Сыта минньигэһэ, сир аһын сыта, дьэдьэн сыта наһаа үчүгдүк туос иһиккэ хаалан хаалар. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Күндү көрөөччүлэр, куйаар ситимҥэ кэлбит эҕэрдэҕэ биһиги киирэбит. Дорооболоруҥ дойдум дьонугар Николай Тарскай 100 сылыгар аналлаах түмсүүгэ кэлэн ситиһиилээхтик кыттан, ыллаан, туойан барбыттарыттан эҕэрдэлиибин. Бу курдук куруутун актыыбынай буолуҥ, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, доруобай дьарыктаах доруобай буолуҥ. Дьокуускайтан Полина Егоровна диэн ааттаах көрөөччүбүт суруйар. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ биһиги салгыы барыаҕыҥ ол курдук өрөспүүбүлүкэ араас муннугар бу олоҥхоҕо аналлаах тэрээһиннэр билиҥҥэ диэри тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Өбүгэбит итэҕэлэ, утума, мындыра, кыаҕа олоҥхоҕо тиһиллэн, кэрэ бэлэх быһыытынан бүгүҥҥү күҥҥэ тыыннаах тиийэн кэлэн, илгэлээх, иччилээх, баай-талым тылынан истин иһирэх иэйиитинэн айан-тутан хаалларбыт олоҥхотун сырдык сыдьаайа бүтүн Сахабыт сирин кэскилин кэҥэтэр саргытын салайар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит олус үчүгэй матырыйаал бэлэмнээтэ, ону көрүөҕүҥ. Аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдубут айылгылаах аралы далбарыгар айыллан үөскээбит аһыныгас санаалаах айыы хаан аймаҕа, өбүгэбит итэҕэлэ, утума, мындыра, кыаҕа, олоҥхоҕо тиһиллэн, кэрэ бэлэх быһыытынан бүгүҥҥү күҥҥэ тыыннаах тиийэн кэлэн илгэлээх, иччилээх, илбистээх, баай-талым тылынан, сайдам сайаҕас санаатынан, истиҥ иһирэх иэйиитинэн айан-тутан хаалларбыт олоҥхотун сылаас сыдьаайа бүтүн Сахабыт сирин кэскилин кэҥэтэр, саргытын салайар. Өбүгэлэрбит барахсаттар томороон тымныылаах кыһын оройугар олоҥхону истэн, алыптаах дойдуга бухатыыр бары сырыыларыгар тэбис-тэҥҥэ киирсиһэн, хотторуутугар кыһыйан-абаран, кыайыытын өрөгөйүгэр үөрэн-көтөн, толору иэйэн-куойан, сырдык хараҥаны хаһан баҕарар кыайарыгар итэҕэйэ-эрэнэ, өй-санаа өттүнэн, кут-сүр таһымынан иитиллэн, өйдөрүгэр оҥорон көрөр, айар-тутар дьоҕурдара кырыыланара. Бу күннэргэ саха норуотун тылынан уус-уран баайын үйэтитээччи, тыл, литература уонна история научнай чинчийэр институтун ыстааты таһынан кэрэспэдьиэнэ Андрей Гаврильевич Местников чугас аймахтарыгар, сыдьааннарыгар дьоро күн тосхойдо. Кини дьоҥҥо-сэргэҕэ биллибитинэн Өндөрөй суруксут идэтинэн уонна холкуоска үлэтин таһынан норуот үгүс номохторун өйүгэр тута сылдьан, хомуйан сурукка түһэрэн, Дьокуускайга киллэрэн научнай институкка туттаран иһэрэ. Ити кини норуот төрүт култуурата, тылынан уус-уран айымньыта сүппэтин туһугар тус бэйэтин сүдү кылаата. Сергей Васильевич Местников хос эһэтэ Андрей Гаврильевич Өндөрөй суруксут Бардам Баабый олоҥхотун илиинэн суруллубут тиэкиһин архыыпка харалла сыппытын булан, бэчээттэтэн таһааран, өссө биир олоҥхону тилиннэрэн, аймах билэ дьонугар эрэ буолбакка, бүтүн саха дьонугар үтүө бэлэх оҥордо. Бу олоҥхону Олоҥхо тыйаатырын артыыһа Яна Нюргусова 5 чаас устата олоҥхолообутун Местниковтар аймах-билэ дьоно ыраахтан-чугастан мустан кэлэн «Ноо!» диэн сэҥээриилээх, олус сэргээн олорон иһиттилэр. Бу охтор мастаах уолар уулаах орто дойду дьогдьойдор саалыгар килэрийдэр киинигэр туларыйдар туоһахтатыгар туруйа кыыл куҥкунуу көтөн муҥурун булбатах туна маҥан хочолоох Кыталык кыы кыҥкыныы көтөн кытыытын кыайан эргийбэтэх кыаҕа суох кытыылаах, куба кыыл куҥкунуу көтөн уҥуоргутун булбатах туустаах тумара маҕан байҕаллаах, үрэх үтүөтэ алаас баһа буолбут киэҥ далларытта эбэ хотун диэн баар үһү оҕолоор. Бу сир Алтан ньээкэтигэр араҕас туонатыгар кыдай хадайыгар олорбуттара эбитэ үһү. Саха төрүдэ буолбут Сабыйа баай хотун Киһи төрүдэ буолбут Сигиди баай тойон диэн оҕонньордоох эмээхсин. Олоҥхону толорууга уһуйааччы, олоҥхоһут Никандр Прокопьевич Тимофеев бу олоҥхону сиһилии ырытан, уратыларын быһаарда уонна олоҥхо бириэмэнэн хааччахтаммакка, кылгатыллыбакка, бу курдук толору толоруллар эрэ буоллаҕына сайдар кэскиллээҕин тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Кырдьык, биһиэхэ биһи аймахха бу Өндөрө суруксут сиэннэригэр, хос сиэннэригэр, удьуордарыгар ураты бэлиэ күн үүннэ биһиэхэ. Историческай суолталаах диэххэ. Тоҕо диэтэр биһиги эһэбит, хос эһэбит бу үлэтэ, олоҥхото үйэ аҥаарыттан ордук архыыпка хараллан, дьахталга буолан быыллыйан сыппыт эбит буоллаҕына, билигин кини тиллэн, Олоҥхо буолан ситэн-хотон тахсан билигин киэҥ куйаарга барда. Ол биһиэхэ олох улахан суолталаах түгэн. Биһиги кырдьык бу этилибитин курдук бу олоҥхонон бүгүн олус диэн арчыланныбыт, алгыстанныбыт уонна турукпут өссө бигэ буолла. Чэгиэн чэбдик буолуохпут уонна уһуннук дьоллоохтук олоруохпут диэн бигэ эрэллээхпит. Андрей Гаврильевич Местников Өндөрөй суруксут Бардам Баабый олоҥхото норуотугар эргилиннэ. Өбүгэлэрбит барахсаттар устар ууну сомоҕолуур, уус-уран хомоҕой тылларынан иэйэ-куойа айа-тута ыллаан, этэн-тыынан хаалларбыт олоҥхолорун ыанньыйбыт дорҕоонноругар сир куйаар иэйиитэ силлиһэн, Омукпут бии билиитэ, ийэ өйө уһуктан, омук быһыытынан сирдээҕи аналбытын өйдөөн, куйаар булгуруйбат тутулунан төрөөбүт норуоппут үйэлээх өйүн-санаатын кылааннаан, айыы аартыгын батыһа, сайдар саргыбытын тобулан, кэскилбитин кэҥэтиэҕиҥ, сарсыҥҥыбытын салайсыаҕыҥ. Дохсун ытыс тыаһа буолуохтун Айталина Слепцова Василий Афанасьевич Босиков аатынан Саха Республикатын музыка үрдүк оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ аан дойду икки ардыларынааҕы күрэхтэр кыайыылааҕа. Онуттан Аха, Айталина наһаа үчүгэй бу Арно Бабаджанян айымньытынан үҥкүү диэн тугун виолончельга онньоон көрдөрдө, иһитиннэрдэ. Онуттан биһиэхэ кинини кытта Саха Республикатын үүнэр көлүөнэтин тус сыаллаах пуондатын салалтатын салайааччыта Сардана Попова ыалдьыттыыр. Итиэннэ Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ, аан дойдуга дуобат көрүҥэр хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ Юлия Никанорова ыалдьыттыыллар. Үтүө сырдына. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттар. Дьэ, үүнэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондата туох сыаллаах-соруктаах бу граннары туттарары сыллата туманык талааннаах оҕолорго грант туттарар буоллаххыт те төһө элбэх оҕо грант ыллай быйылгы сылга? Биһиги 2021 сыллаахтан Айсен Сергеевич Николаев укааһынан региональный центр выявления и поддержки одаренных и талантливых детей диэн проектка кыттыһаммыт 2021 сыллаахтан үлэлиибит. Биһиги туохтарбыт партнердарбытынан Высшая школа музыки, балетная школа, Центр спортивной подготовки, Малая академия наук буолан үлэлиибит. Ол курдук 2021 сыллаахтан саҥа саҕалаат даҕаны грант Үүнэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондатын гранын олохтообуппут. Быйыл төрдүс сылын ыытылынна конкурспут. Уопсайа 116 оҕо грант ылбыта. Быйыл түөрт хайысханан, үс хайысханан 27 оҕо ылла. Наука хайысхатыгар аҕыс оҕо, культура, искусство хайысхатыгар алта оҕо уонна спорт хайысхатыгар 13 оҕо. Онтон дьэ Юлия онус класс үөрэнээччитэҕин уонна бэлиэр бу аан дойду таһымнаах икки төгүллээх чемпиона буолаҕын дуобакка. Хас сааскыттан дьарыктанаҕыный уонна тоҕо бу дуобат көрүҥүн талбыккыный? Мин биэс сааспыттан дуобаттыыбын. Онно бастакы күрэхтэһиибэр иккитэ бастаабытым. Ол кэнниттэн дуобаты сөбүлээбитим. Уонна билигин сөбүлээн дьарыктана сылдьабын. Үрдүк таһымнаах күрэхтэргэ ол аата хас сааскыттан киирбиккиний? Европаҕа алта ааспыттан оонньообутум. Алта ааскыттан дии. Наһаа үчүгэй дии. Онон уопсайынан бу дуобат буоллаҕына өй-санаа түмүүтэ, онон киһи ис-иһиттэн олох дьулуура барыта холбоммута буолар буоллаҕа дии. Холобура бу дуомакка киирээри олороҥҥун бэйэҕин хайдах нучалатыха настройкалыыгыный? Онно телефон кыраһатаабаппын уонна маннык туох баар туох дииллэрий ну типа последовательность баҕайы ону оҥоро сатыыбын если ону оҥорботохпуна то все уже хотторобун иҥнима суеверная как-то так Онтон дьэ Айталина, Айталина ахсыс класс үөрэнээччитэ бу Василий Афанасьевич Босиков аатынан Саха Республикатын музыка үрдүкү оскуолатыгар үөрэнэр. Хэп, онтон Айталина, а ты со скольки лет занимаешься музыкой? Музыкой я занимаюсь уже девятый год, начиная с первого класса. А почему именно виолончели? Потому что вот мы знаем, разные инструменты есть. Вот фортепиано есть, например, гитара, скрипка. А вот виолончели это вот очень такой сложный и большой такой, и очень редкий инструмент. Меня, честно, она притягала своим тембром, своим, ну, габаритами своими, своими размерами. А родители твои музыканты, да? Нет. Родственники. Из родственников кто-нибудь есть, да, который занимается именно музыкой? Музыкой вроде как никто не занимался до меня. Ну, можно сказать, первый. А расскажите, пожалуйста, как вы храните вот свой собственный инструмент виолончели? Я думаю, что каждому инструменту нужно пристальное внимание. Вы согласны с этим? Да, конечно. Ну, особых каких-то... Ну, Правил нету, да? Ну, особо нет, он просто хранит при комнатной температуре, ни в холоде, ни в жаре. В тепле хранится. А из произведений, которые вы вот исполняешь, ты, какое самое любимое твое произведение? На данный момент у меня это Элегия Рахманинова. Сейчас играю, учу. Очень красиво играете, еще раз. Вот эти аплодисменты. А можешь исполнить чуть-чуть отрывок из, ага, из произведения, чуть-чуть хотя бы? Сейчас оно у меня только в разработке. А, хорошо. Ага. Оннуттан бу инникитин Айталина өссө туох былааннаахыный холобура бу дуобат ханнык көрүҥүгэр, ханнык күрэхтэргэ кыттаҕыный? Юлия. Мин билигин тоох эһиил февральтан Ярославльга күрэхтэһэ потом Турцияҕа барыахтаахпын, онно чемпионат Европы среди женщин, уонна а так былааным гроссмейстер толорооһуҥа. Онтон Сардаана холобура бу эн санааҕар бу маннык оҕолорго чаҕылхай талааннаах, дьоҕурдаах оҕолорго маннык граннары биэрии, туттарыы туох суолталааҕый? Биһи фондаҕа улахан вниманиебытын уурабыт онно. Суолтата олус улахан диибит. Грант ыланнар оҕолор обладатели грантов буолаллар, во-первых. Во-вторых, финансовая поддержка көрүллэр кинилэргэ, күрэхтэһиилэргэ барарга, дальше дьарыктанарга, сайдарга, бэйэлэрин бу ситиһиилэрин өссө үрдүк таһымга таһааралларыгар. Онно граммыт тон салханан барыаҕа эһиил эмиэ. конкурс буолуоҕа. Үчүгэй. Дьэ маны курдук талааннаах оҕолору өйүөххэ наада, өйүүр кэскиллээх, уонаттан маны курдук грант баара сүрдээх барыбытын даҕаны үөрдэр, сүргэбитин көтөҕөр. Оҕолорго өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт, үүнэ-сайда, чэчирии-чэлгийэ туруҥ, элбэх ситиһиилэр кэлэ турдуннар эһиги олоххутугар, уонаттан өрүү маны курдук үөрэ көтө сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.